Nii, tere tulemast Eesti Disainikeskusesse. Mul on rõõm näha, et teid on siiski nii palju. Et tore, et leidsite tee siia ülesse. Meil on täna siin suurepärane seltskond, kes räägib teile oma juba tehtud tööst ja 2 suurepärast eksperti, kes siis räägivad oma elukogemusest, oma töökogemusest ja võib-olla annavad mõned vihjed, et millele veel tasuks tähelepanu pöörata. Ma ütlen kohe ära, kuna me oleme osa disainiöö programmist satelliidina, siis meil on siin disainiöö fotograaf, kes nende tarbeks teeb mõned pildid. Ma loodan, et see on okei. Andke mulle palun häälega märku, kelle jaoks ei ole okei. Nii, ei tulnud seda märguannet, aitäh teile. Ja siis me ise ka nagu salvestame selle, kuna see on ikkagi avalik üritus, et nii sai välja lubatud. Et ma loodan, et sellega ei ole ka teemat. Aitäh teile. Ja siis annan kõigepealt siis, ma teen hästi lühikese tutvustuse ka, et on siis meie esimene külaline on Kristin Silm, kes on siis EKA bakalaureuse lõpetanud oma lõputööga, millest ta teile kohe räägib. Siis on Kaisa Uik, täpselt samamoodi EKA lõpetanu, ka bakatööni. Ja siis on Triinu Sibul Pallasest, kellel on ka bakatöö. Ja siis on meie ligipääsetavuse eksperdid Saale Truu Trinidad Weismannist ja Sirle olen seda kumne Salmistu Tartu Tallinna Tehnikaülikooli Tartu College. Nii, vabandust. Aga palun, lava on teie. Esmalt siis tutvustan mina enda projekti ja siis läheb järjest siit. Super toimib. Tehnilised viiperused ikka. Nii siis, minu projektis täpsemalt oli Eesti viipekeele õppimise kättesaadavaks muutmine läbi digitaalse õppeprogrammi. Miks siis selline teema oli seepärast, et Eesti viipekeele õppimise hetkeseis on see, et sul on põhimõtteliselt kolm taktikat, mida saab kasutada. Üks on tasulised kursused Tartus või Tallinnas, siis on iseseisva õppe kas õpikute või sõnaraamatute abil ning siis loodetavasti äkki sul juhuslikult kuskile mõni tuttav, kes oskab. Nende kolme õpivõimaluse puhul on see, et need ei ole kahjuks kõigile kättesaadavad ega ligipääsetavad, isegi neile, kellel see oleks vaja osata viipekeelt ühel või teisel põhjusel. Ning lisaks on ka see, et rääkides siis Eesti viipekeele seltsiga enda projekti alguses sai neilt infot, et iga aastaga huviliste arv suureneb, aga paraku neil ei ole kahjuks piisavalt õpetajaid, kes jõuaks kõiki huvilisi koolitada. Ehk siis enda lõputöö raames tegin siis Eesti viipekeele õppematerjali kontseptsiooni, mis siis töötab sedasi, et alguses on sul soovitused viiplemisel, et ongi kas vasaku või parema käega viibelda, kas suuga tuleks kaasa teha. Siis viibete enda õppimine käib läbi selle, et sul on kõrval kaamera sinust endast ja paremal on viibe ise, et saad koos kaameraga kaasa teha viibet ennast ja analüüsida, et näiteks iseseisva õppe puhul on see probleem, et jah, sa saad küll vaadata, kuidas viibe ise käib, aga sa ei saa ennast otseselt väga hästi võrrelda ja kuskilt ei tule seda lisainfot, mis on vaja, et nagu seda täpselt järgi teha. Et siis selle lisainfo jaoks esiteks on paremalt siis see viiperuumi skeem, et näidata, kui kaugelt või kui kõrgelt sa peaks viibet tegema endast. Ning lisaks on siis ka see, saad vaadata, kuidas näiteks erinevad inimesed see viiplevad, kuna iga inimene võib viibelda erinevalt. Et ongi see intervjueerides inimesi üks oluline infokild oli see, et inimesed, kes hakkavad õppima viipekeelt, alguses on see raske seda alustada, kuna
neil on suur ärevus, nad teevad valesti. Et siis näidates, kuidas erinevad inimesed viiblevad, saab näidata, kuidas nagu, mis on see nii-öelda eksimisruum, mis on okei. Lisaks on ka see, et saab vaadata erinevate nurkade all viibet, sellepärast, et eriti õppimiskontekstis tuleks viipekeelt näidata just ruumilises kontekstis, kuna tegu on ruumilise keelega. Et kui sa näitad ainult eesvideod viiblemises, siis see väga ei anna palju konteksti edasi, et mida ta täpsemalt kuidas tuleks teha. Niisiis. Ning on võimalik siis teha ka märkmeid. See viibetest ennast või kogu õppeprotsessi jooksul õppijal, sest igale inimesele võivad olla erinevad detailid olulised. Ning grammatika õppimine käib siis läbi selle, et kui näiteks õpikute puhul on see, et sul on öeldud küll see grammatika reegel, aga sul ei ole visuaalselt seda näidet juures, et kuidas see käib, siis grammatika reeglite puhul, nagu näiteks erinevad viipetüübid, on siis juures see lisainfo, et saab panna igale grammatika reegli näite eraldi käima, mis käib paralleelselt siis kõrval see töö. Jah. Need on see, näiteks sõnaraamatute puhul on see, et kui keegi proovib iseseisvalt läbi sõnaraamatu viipekeelt õppida, siis sa ei saa väga aimu grammatika reeglitest endast. Ning selleks, et kasutaja nagu niisama ei käiks läbi kõiki neid tunde ja ütleks, et jah, super, ma nüüd oskan, siis on paralleel, siis käivad läbi tundide vahepeal ka testid, et näiteks milline viibe on õige, milline neist on tere. Ning tunni lõppedes on sul siis lõpuks kokkuvõte, et mis viipid oled õppinud, mis on need omandatud teadmised. Et jah, selles videos, mis ma siia taustale panin, ei läbinud ma kõike saame see viipeid ja reeglid, mis mul selles lõpp-prototüübis oli lihtsalt ajalises mõttes. Aga siis selle lahenduse nagu, miks just selline lahendus on see, et esiteks digitaalse õppeplatvormiga on see, et inimene saab ise paindlikult vaadata, millal, kuidas ta õpib täpsemalt temale sobival ajal ning sobivas kohas, et ongi näiteks selle kursuste üks probleem oli see, et kõik ei saa kahjuks paraku nendele kursustele füüsiliselt kohale minna. Siis on ka see, et see võtab ära lisakoormuse praegu hetkel olevatelt viipekeele õpetajatelt ja siis huvilised, kes tahavad viipekeelt kangesti õppida, nad saavad juba vaikselt hakata ise nagu õppima enne, kui nad jõuavadki kas mingi suguse kursuseni või on mingi muu meetod. Annaks nüüd sõna Kaisale. Minu arust on väga kasulik mõte sul. Ma olen ka väga palju tähele pannud, et on inimesi, kes tahavad hakata õppima viipekeelt ja nad lihtsalt ei tea, kust alustada. Nüüd väga pädev projekt. Aitäh. Kas võiks äkki kommenteerida või nagu oma mõtteid siin vahel näiteks praegu öelda, sest et mul tunneb, kui meil on teisel teemal äkki siis on midagi hajub kuidagi pärast ära, et kui see on okei, Kaisa? Jaa. Et ma siin endal panin mõned märkmed kirja, et ma samamoodi tahaks öelda, et see on väga tore idee ja väga tore prototüüp, mida ma nägin. Ja tahaks öelda, et täpselt see ka, et iga uue keeleoskus on, kui see mingi programmeerimiskeel või on ju viipekeel või lihtsalt mingisugune keel, et see on nagu ligipääs on ju uuele informatsioonile. Et mida rohkem keeli ma tean, seda ligipääsetavam on ju minu jaoks nagu kõik mu ümber. Ja mida ma siin mõtlesin näiteks, et kui ma vaatasin su prototüüpi, siis ma mõtlesin selle peale, et kui me õpime on ju, et ja kui meil ongi erinevate võimekustega inimesed ja näiteks, et mingid asjad, mida me peame meeles pidama, mingid aspektid, et näiteks, et seesama see viiperuum on ju, et see on nagu, et sul on see udustatud seal, et tegelikult ei, see võib olla nagu natukene siin või seal on ju, kus sa seda teed. Aga, et inimesed on erinevad ja sa käid võib-olla korra selle ära ja tuled tagasi, aga mis oli see, mis see udusus tähendas või et me peaksime nagu siis oma disainis toetama seda, et inimene ei pea mõtlema
siis võib-olla välja, et mida mulle näiteks esimene kord näiteks õpetati seal, sul olid need 2 sammu näiteks, mis õpetasid, on ju mingisugust, jah. Igaks juks lisaks juurde, praegu siin nagu ma ei saanud seda näidata, aga enne kui sa nagu päris esimesse tundi lähed, sul on nagu see keskkonda tutvustav osa. Ja see on väga hea, see on väga super, aga ma mõtlen seda, et sul nagu alati oleks see võimalus, et tuletada meelde, on ju, mis näiteks udune ala seal nagu tähendas, sest see on ainult visuaalselt mulle nagu edastatud, on ju, aga et kõik selline informatsioon oleks alati kättesaadav näiteks, sest et jah, ma võib-olla olin väga, ma ei tea, oma mõtetega kuskil ära, näiteks sama see ATH, on ju, mis me räägime siin, et ma ei pruugigi mäletada, on ju, ma klõpsasin võib-olla läbi, ei olnud mõte seal juures ja lihtsalt disainerina sa peaksid siis võimaldama seda infot uuesti siis kätte saada. Et sellised mõtted, et kuskil mujal mingites teistes keskkondades ka, kus peaks nagu jätma või noh, tegelikult ongi see, et kasutaja võimalikult vähe peaks jätma midagi meelde. Ja mis ma veel mõtlesin, oli siin see, et sa hästi põhjendasid oma disaini valikut seal töös, et see layout siis oleks selline minimalistlik ja toetaks seda, et see sisu on hästi videopõhine ja sisu on peamine, mis on väga õige. Aga üks asi, mis ma panin tähele, on see, et näiteks sa kasutasid ka väga palju ikoone oma nuppudel ja ma tooksin selle näite siia kõrvale, et näiteks avalikes ruumides ka, et kui me kasutame ikoone, on ju, siis väga hea on digitaalses keskkonnas ja siis füüsilises maailmas kasutada ikoone, mis on hästi tuntud ja mõistetavad väga paljude inimeste poolt, ehk näiteks, ma ei tea, telefoni ikoon, on ju. Ja ma hästi toetan loomingulist lähenemist visuaalsele keelele, aga kui visuaalne keel ise muudab ikooni selliseks, et seda on nagu raske mõista, mida see tahab edasi öelda, on ju. Et sul oli kenasti nagu kirjutatud seal näiteks isik 1, isik 2, on ju, aga näiteks selles oli need inimese ikoonid. Et alati on see küsimus, et kas see ikoon nagu toetab praegu seda, et ta annab mulle nagu infot juurde või ta aitab inimesel kiiremini mõista, mida see nupp teeb, on ju. Eriti kui seal ei oleks taga seda kirjas, mida see nupp teeb. Aga näiteks see sama füüsilise maailma siis näide, et kui meil on ju tualetimärgid kuskil modernses ilusas majas, mis on väga ilusti disainitud, mingi huvitav visuaalne keel lähenemine, aga nüüd inimene läheb sinna ja ta vaatab, on ju, et 2 ust, aga ta peab nüüd aru saama, kumb siis on see õigeks, on ju. Et täpselt see näide, et kas mingites kohtades me peaks üldse kasutama ikoone, küsimus. Ja teine see, et kas see ikoon toetab, kas ta täidab seda eesmärki. Et nagu võib-olla see on ka selline, jah, ühesõnaga sellele nagu mõelda, et ma arvan, et sinu keskkonnas sellist mängulisust või sükust lõbusust tooks väga sisse nagu õppimine läbi mängu. Ehk ja see ka toetaks, on ju, seda õppimist üldse, et teha seda nagu lõbusamaks. Et selline mõte minu poolt. Just. Ma võib-olla jätaksin äkki lõppu, et võib-olla mõtted hakkavad pärast mul korduma, aga mul paar mõtet on juba kirjas, et hea meelega. Ma küsiks ühe asja, et see praegu on siis lihtsalt nagu rakenduse loomine, eks ju, faas. On sul juba mingi testimine toimunud? Hetkel see on olnud kontseptsiooni tasandil, nagu siis kui ma seda lõputööd tegin, siis mul toimisid nagu ka testid, aga testid olid suunatud, et see siis nendele funktsioonidele, mis seal on, et kuidas kasutajad saavad sellest aru, mis veel on vaja. Et loomulikult nagu see ei ole nagu lõplik, siis mul on plaanis nagu sellega veel edasi minna, siis ma tean. Just mõtlesin, et kas nad
nende testimiste puhul on ka nagu erinevatele sihtgruppidele vähe, et vanemad inimesed, nooremad inimesed, et kas ka nagu pensionär näiteks saaks hakkama sellise rakendusega? Nagu mul olid erinevad sihtrühmad seal esindatud, aga sellega on see, et nagu neid teste tuleks veel rohkem teha loomulikult, et saada veel rohkem infot, et jah. Aitäh! Ma siis jätkan enda tööga. Tundub. Ma olen Kaisa, õppisin ka digitoote disaini Eesti Kunstiakadeemias just nagu Kristin ja nüüd töötan kusjuures Saalega Trinidad Wiseman'is ja ka UX UI disainerina ja tegelen ka ligipääsetavusega ja mul on väga suur rõõm, et ma saan selle sama teemaga edasi tegeleda, mis ma juba kooli ajal väga hingelähedaseks sain endale. Ja minu töö oli palju teoreetilisem kui Kristini ja Triinu oma, aga võib-olla ongi siin huvitav vahepeal. Mina siis tegelesin riiklike e-teenuste ligipääsetavuse parandamisega, teadlikkust tõstva ning suunised pakkuva arvamusloo abil. Kuigi ma tahaks mõelda, et suurem osa mu tööst oli ikkagi teoreetiline ja see uurimus ja siis selle ma siis võtsin kokku põhimõtteliselt ühe väikse arvamuslooga. Ja minu töö eesmärk oli pöörata avaliku sektori töötajate, sealhulgas eriti teenusejuhtide tähelepanu ligipääsetavusele ning selle olulisusele ühiskonnas ja e-teenustes. Ja püstitasin uurimisküsimused, milline on praegune olukord Eesti avaliku sektori e-teenustes ligipääsetavusega, kes tegelevad teenuse elutsüklis ligipääsetavusega ja kuidas saaks sellega veel rohkem tegeleda. Ja ma lugesin väga palju erinevaid arengukavasid, tööriistakaste, ministeeriumite veebe, et üldse aru saada, milline see olukord on, mis standarditele peaksid veebid vastama ja tegin ka 5 ekspertintervjuud ja igasuguseid kaardistusi ja ka koosdisaini töötoa. Ja miks me üldse räägime digiligipääsetavusest, on see, et see teeb keskkonna meeldivamaks ja kasutatavamaks kõikidele kasutajatele, mitte ainult erivajadusega inimestele. Aitab näiteks eakaid, esmakasutajaid ja ka olukorrapiirangu ning aeglase internetiühendusega inimesi. Siia üks näide, et üks oluline osa ligipääsetavusest veebis on see, et asjad oleks väga suure kontrastusega, et inimesed, kellel on võib-olla nägemisprobleemid, nemad saaksid ka paremini näha, aga see aitab ka tavainimest, näiteks kui on väga päikseline päev ja sa oled õues telefonis, päike paistab peale, siis suure kontrastiga on palju mugavam teksti lugeda, kui on madala kontrastiga. Ehk siis teoreetiliselt tegelikult me kõik võidame. Samuti digiligipääsetavus võimaldab veebi kasutada ainuklaviatuuri, ekraanilugeja, häälkäskluste ning muude tugitehnoloogiate abil. Ja see tõesti mõjutab väga suurt osa Eesti rahvastikust või üleüldse ka kõikidest inimestest, sest et erivajadustega inimeste osakaal on päris kõrge. Ja ligipääsetavust tagades tuleks siis täita erinevaid nõudeid ja kaasata erivajadusega inimesi. Et ka nagu siin välja toodi, siis väga oluline on testimine ja üleüldiselt kaasamine ja intervjueerimine juba protsessi algusest peale. Uurisin siis, mis nõuded on üldse Eesti avaliku sektori lehtedel, kusjuures paljudel lehtedel on kirjas, et peaks vastama WCAG standardile, kuigi tegelikult peaks seal kirjas olema, et see peaks vastama avaliku teabe seadusele, mis siis omakorda viitab Euroopa Liidu direktiivile, mis siis on võtnud üle WCAG nõuded, kuigi nad on sinna ka lisanud lisanõudeid ja neid ka lisanõudeid tuleb siis kindlasti täita. Kaardistasin, milline on ligipääsetavuse olukord teenuse elutsüklis ja millal ja kui palju sellega tegeletakse. Siin oranž joon on näha see, kuidas minu hinnangul siis, mis oli mingi 1,5 või 2 aastat tagasi, millal teenuse elutsüklis ligipääsetavustega arvestati ja sinine joon on see, et millal tegelikult peaks arvestama. Ma arvan, et paari aasta jooksul on olukord natukene paranenud, sest et teadlikkus iga aastaga tõuseb,
aga üsna kurb seis oli, et kui näiteks telliti riigihankena mingisugust veebi, siis seda ligipääsetavust mainiti siis hankes WCAG nõudena, kuigi peaks juba olema seal olnud mainitud seadust ja Euroopa Liidu direktiivi. Ja nii palju tegeleti ligipääsetavusega, kui seda Veera komponentides oli, mis on siis Eesti disainisüsteem. Ja siis lõpuks võib-olla testides ja ka TTJA järelevalve ajal leiti ligipääsetavuse pead, neid kaardistati ja alati ei jõutud nendega tegelemiseni. Aga tegelikult asi võiks olla nii, et juba algusest peale on osapooled, teenuse juht, teenuse omanik, kõik on ligipääsetavusega kursis ja sihtrühma kaasatakse, algusest peale juba arendatakse, disainitakse, mõeldes ligipääsetavusele ja siis hiljem ei tekiks selliseid suuri koormavaid punkte, kus peaks hiljem siis ligipääsetavuse asju parandama, sest et hiljem parandusi teha on oluliselt ajakulukam ja kallim ja keerulisem kui see, kui algusest peale teha kõik ligipääsetavalt ja õigesti. Leidsin, et on üks väga kurb nõiaring, mis meil siin Eestis või üldse mujal maailmas võib-olla ka ligipääsetavuse puudumisega seondub. Ja e-teenuste kontekstis siis, et teenusejuht ei tegele ligipääsetavusega, sellepärast, et talle ei tundu realistlik, et erivajadusega inimene tema teenust kasutaks. Ja see ei tundu realistlik, sest et ei nähta erivajadusega inimesi teenuseid kasutamas, aga erivajadusega inimene ei kasuta teenust ega jäta sellele tagasiside, sellepärast, et teenus ei ole ligipääsetav. Ja siis on selline surnud nõiaring, kust me loodetavasti ühiskonnana varsti välja astume läbi selle, et meie teadlikkus tõuseb ja rohkem tegeleme. Kaardistasin suurema probleemistiku ja leidsin siis tol hetkel juurprobleemi, et teenuse arendamisega seotud inimeste teadlikkus ligipääsetavusest on väga madal ja sealhulgas teenusejuhtidel on kõige suurem otsustusvõimalus ja võimalus midagi muuta. Et ma siis tegelesin sellega, et tahtsingi tegeleda sellega, et teenusejuhtide teadlikkust siis tõsta ja neile kuidagi seda protsessi lihtsamaks teha, et ligipääsetavusega teenuse arendamise algusest peale arvestada. Ja alguses ma jõudsin veel sügavama probleemini, et ilmselt teenusejuhid ei tegele selle teemaga, sellepärast, et neil on väga palju asju, millega kursis olla ja ligipääsetavus on lihtsalt üks selline nõue seal juures, milleni võib-olla, mis ei tundu neile nii oluline alati ja millele võib-olla ei jää lihtsalt aega. Muidugi on ka teenusejuhte, kes on väga pädevad, aga see teadlikkus ongi lihtsalt väga erinev. Ja sõnastasin siis lähteülesande, et kuidas me saaksime toetada teenusejuhtidel ligipääsetavusega arvestamisel alates teenuse arendamise protsessi algusest. Selle probleemi lahendamiseks tegin siis koosdisaini töötöö, kuhu ma kutsusin päris täpselt ei mäletagi vähemalt 7 inimest ja kohale neist tuli 2, mis ka omakorda näitab, et kui oluliseks avaliku sektori töötajad peavad seda teemat, et kahjuks lihtsalt ilmutub kohale, kuigi ma väga lootsin koosdisaini abil siis leida lahenduse, mis päriselt vastab inimeste probleemidele läbi selle, et inimesed, keda see teema puudutab, on seal kohal ja mõtlevad koos minuga. Aga tuli 2 inimest ja siis läks nii. Aga see oli siiski väga kasulik töötuba, 3 siis oli Mariel Mets ka Trinidad Weismanist ja Jüri Tõnisberg ja mõtlesime koos välja kontrollnimekirja, aga see tundus kuidagi juba väga tehtud. Jah, et seda mitmed inimesed on juba realiseerinud ja et see päriselt nagu lõpuks seda ei lahenda, aga võib-olla kui oleks rohkem inimesi olnud, siis oleks mingi geniaalne idee, mis oleks meie ühiskonna päästnud, aga siis on nii. Sõnastasin uue lähteülesande, mis lihtsalt keskenduks üleüldisemalt avaliku sektori inimeste teadlikkuse tõstmisele ja kuna aeg hakkas ka otsa saama, siis ja uurimuse maht oli väga suur, siis ma kondasin kogu need teadmised ühte arvamusloosse, millega ma siis tõstatasin probleemi, tõstsin teadlikkust ja seal samas üritasin luua empaatiat, pakkuda lahendusi ja alustada diskussiooni.
ja selle artikli avaldasin Digiriigi blogis, mis on Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi blogi pealkirjaga Kas Eesti on ligipääsetav kõigile. Sellest sain väga palju positiivset tagasiside, inimesed ikka paar kuud hiljem ka vahel jagasid seda ja ikka päris mitu inimest kirjutas mulle privaatselt, et ka neil on väga raske olnud mingisugust e-teenuste kasutamisega, isegi kui nad ei ole erivajadusega ja et rõõm, et selle teemaga tegelen. Ja huvitav oli ka see, et üks teenusejuht, keda ma käisin varjutamas töö ajal, kelle asutuses võib-olla ei olnud kõige parem olukord teenuste ligipääsetavusega, et talle sai ka kuidagi see teema väga südamelähedaseks ja siis ta mulle väga entusiastlikult kirjutas, et ta oma asutuses jagas kõigile minu artiklit ja loodab, et see midagi muudab. Vähemalt ühte inimest mõjutasin. Ja tasenäitusel, mis on siis EKA tudengite lõputööde näitus, jagasin välja ka flyer'eid juhtidele ja disaineritele suunatult, kus oli ka QR-kood ja lihtsalt väiksed sammud, et kuidas alustada ligipääsetavusega tegelemisega. Ja need QR-koodid siis viisid mu veebilehele, kus on erinevad materjalid koondatud just ka eesti keeles, et kuidas ennast selle teemaga kurssi viia. Ja nüüd jätkan tööl samade teemadega. Hästi, see on kõik mu poolt. Kommentaare, küsimusi? No ma isiklikult näen, et tegelikult nagu selline, vaata sa rääkisid empaatiast ja sellisest üksteisest arvestamisest, et see on nagu natuke, et teenusjuhtides nagu tekitada seda, on ju. Ja mulle nagu tundub, et nagu see on nagu ühiskonnas ka natuke nagu sügavam põhjus on nagu ühiskonnas, on ju, et nagu see üksteisega arvestamine ja empaatia ja näha nagu erinevate võimetega inimesi, et nagu see kogemuste jagamine on väga hea, on ju, aga lihtsalt kas ma kuulsin õigesti, et sinu töötuppa olid kutsutud ka avaliku sektori teenusjuhid? Jah. Oli nii? Okei, et ja nemad siis ei tulnud kohale, on ju? No võt, et ongi, et raske nagu nende probleeme ka lahendada, kui nad ei tule kohale. Et lihtsalt sellise jah, et nagu iga aastaga on veidikene on ju paranenud seis avalikus sektoris nagu seire järgi ka on ju. Aga ma usun, et kuna nüüd ka on ju sellest suvest vaata see toodete teenuste ligipääsetavuse seadus jõustus on ju erasektorile, et vähemalt nagu see nagu toetab ka nagu mingit sellist vähemalt nagu kvaliteetsemat lähenemist. Ma tahaks loota. Ja ma loodan ka ja tegelikult mis on hea Eestis on see, et veebilehed ehitatakse üles siis disainisüsteemi baasil ja see disainisüsteem on ka nüüd sai uuendatud peale mu töö tegemist ja seda ka nagu arendatakse ja seal on ligipääsetavus väga hästi tegelikult kajastatud. See mõtled siis see VRA, see ilmane versioon, jah? Jah, et selles suhtes olukord õnneks paraneb. Jah, optimistlikult. Mul on võib-olla ka 2 kommentaari hetkel sulle, pärast mul on sinu asja kohta ka mõni mõte. Ma lihtsalt nagu peegeldaksin, et võib-olla mitte nii digiteenuste ja digikeskkonna disainimisega kursis olev isik. Et kas sa saad võib-olla siin siis välja tuua, et kui me räägime e-teenuste või siis nende digikeskkondade kavandamisest ligipääsetavuse seisukohast, et mis need ligipääsetavuse komponendid peaasjalikult nagu on, et mida nagu nende veebilehtede ja mingite saitide puhul siis nagu ennekõike järgitakse. Ma saan aru, et on igasugused direktiivid ja on olemas seadused ja reeglid, aga et nagu nii-öelda lihtsas keeles tavainimese jaoks nagu, et mida vaadatakse nagu seal, mida käsitletakse ligipääsetavuse all? Et sa mõtled, et põhimõtteliselt, mis see nagu visuaalselt välja näeb, et see oleks ligipääsetav põhimõtteliselt? Mis on ligipääsetavus nagu digikeskkondade mõistes?
et kas näiteks see, et kas ma näen piisavalt suurelt või kontrastselt, et sellest on juttu, aga kas ka näiteks see keskkondade nagu keerukus või nagu kasutamise lihtsus. Absoluutselt. Et mis seal nagu veel võib olla niisuguseid olulisemaid komponente, mida siis need teenusejuhid peaksid vaatama? Seal on ilmselt neid asju veel. Neid asju on väga palju, ma ei teagi selles suhtes, mida kommenteerida. Kust pihta hakata, Ühesõnaga küsimus on nii ambivalentne, et sellele ei saa vastata. Näiteks küsiks sulle, et kas see lihtsas keeles info esitamine, kas see käib siia alla või see on juba eraldi teema? See käib ka lihtsas keeles, et see Letlest, eks ju, Rootsis on hästi lihtsasse keelde pandud keeruline riigi info näiteks. Jaa, selles mõttes, et kõik sisutekstid justkui peaksid olema siis, kas on, kui ma võin eksida praegu hetkel faktisega B2 tasemele, ehk siis jah, nagu ütleme, et lihtsale inimesele arusaadavad on ju, et kui nüüd lihtsalt öelda, et jah, et see ei tohi olla nagu ametliku spetsiifiline keel. Ja kõik peab, selles mõttes, et disaineri töö on kõik igasugused nupud ja need tekstid ka kirjutada võimalikult nii, et neid oleks võimalik häälkäsklusega näiteks aktiveerida on ju ja nii edasi. Ja et oleks ühtselt selgelt aru saada, mida üks või teine nupp või mis iganes seal kasutajaliideses interaktiivne element, et mis seal on ju, mis ta teeb. Aga sisutekstid absoluutselt. Ja selle jaoks ongi vaja näiteks siis neid sisukirjutajaid on ju harida, et kuidas ja mis. Et et mõistaksid, vaata nendes ka on ju see empaatia, et nagu et ma ei tea, mina saan aru on ju, aga no paned seal teksti, et 10 erinevale inimesele, kes on erinevatest vanusegruppidest, võib-olla mingi ühe või teise on ju. Ma just võib-olla sellepärast küsin ka, et kuivõrd minu töö fookus on just suunatud vanemealiste inimeste uurimisele, et täna ju räägitakse hästi palju, et kuidas on suur digilõhe Eesti ühiskonnas, et me nagu eeldame, et kõik kasutavad neid digikeskkondasid ja kui vaadata siis just nende võib-olla vanemealiste sihtgrupi peale, et kui kergesti või raskesti nemad on võimelised mingisuguseid teenuseid siis kasutama, et kas nad saavad aru, kuhu nad nagu vajutama peavad ja mis nad tegema peavad, ma ei saa vahel ise ka aru, et kuidas siis nemad sellest veel aru peaks saama, et võib-olla see ongi hästi suuri väljakutseid pakkuv, mitte võib-olla, vaid ma saan aru, et see ongi hästi suuri väljakutseid pakkuv töö, et nagu kõik võimalikele sihtgruppidele nagu samaväärselt nagu see asi ligipääsetavaks või kättesaadavaks, eks ju teha, et jah, no mida keerulisem see keskkond on, mida rohkem funktsionaalsus seal on, seda keerulisem on seda tõenäoliselt teha ligipääsetavaks ka kõigi jaoks. Ja suur osa on ikkagi tegelikult tehniline, kuidas on see siis kood, et see oleks kood oleks ligipääsetav. Ja ma mõtlen kas või siukest lihtsat asja nagu, ma ei tea, retseptide tellimine ja see terviseinfo vaatamine sealt kuskilt terviseportaalist või mis viib siis mind kuskile sinna teise kohta, et kui ma mõtlen oma ema peale, kes on just selle sihtgrupi esindaja tänasel päeval, et siis tema vist isegi ei ürita mitte. Ja, aga teine mõte mul oli ka, et kuivõrd sa ütlesid, et sa töötasid läbi hästi palju neid erinevaid veebisaite, siis kõik need e-teenused, mida siis erinevad ministeeriumid ja võib-olla siis allasutused, eks ju, pakuvad, et kas sa nagu tuvastasid ka mingisuguse sellise said sa nagu mingi ahaa-momendi osaliseks ka, et näiteks missugustel puhkudel selle asjaga tegelikult isegi oli täitsa hästi, et mis need võib-olla valdkonnad on, kus nagu hästi oli või on sealt võimalik midagi niimoodi üldse erisusi välja tuua või laias plaanis sa ütlesid, et üldiselt on nagu, eks ju, halvasti, aga et võib-olla on kuskil midagi kenasti ka. Ma ütleks, et kõige tuntum ongi see, et kontrastid peavad olema üsna nagu head on ju, et kontrastidega ma ütleks, et näiteks on päris hästi, aga jah, kõige keerukam ma arvan ongi see, et need infohulgad ja need protsessid, mida seal lehtedel näidatakse, ongi väga keerulised ja siis sellepärast ongi nagu väga raske neid teha ligipääsetavaks, nagu Saale ka ütles. Ja tegi väga hästi.
aga kas on mõni nagu sihuke positiivne näide tuua, et ütleme, selle avaliku sektori see koduleht nüüd on väga hästi tehtud ja et sellest võiksid teised ka šnitti võtta? Ma ei tea, kas just avaliku sektori veebileht, aga või eesti.ee ma ütleks on nagu päris okei. Näiteks seal klaviatuuriga liikuda oli normaalne minu arust. Ma võin ka vahepeal öelda, et minu meelest sinu lõputöö andis nagu väga hea ülevaate. See võiks olla väga hea selline alus inimestele, kellel on huvi selle valdkonna vastu, kes tahavad saada sellist ülevaatlikku, aga samas väga põhjalikku informatsiooni selle kohta, mis seis selle teemaga on. Aitäh. See on väga põhjalik. Standardite teemasid oli üsna keeruline aru saada, sest et need on ühed asjad, mis ei ole lihtsas keeles ja siis peab kuidagi läbi töötama, hakkama neid ise. Tere, minu nimi on Triinu Sibul ja ma olen mõnikaua, kui siis ei tööta, siis ma tutvustan, et ma olen Tartu juurtega meediadisainer ja lõpetasin sel suvel Tartus Kõrgema kunstikooli Pallase meedia- ja reklaamidisaini erialal ning minu lõputöö on samuti ligipääsetavuse ja kasutajasõbralikkuse teemal. Ja nagu me teame ja nagu me oleme natuke siin rääkinud, siis digikeskkond on väga suur osa meie igapäevaelust, sellest sõltub see, kuidas inimesed oma informatsiooni kätte saavad, kuidas nad omavahel suhtlevad ja kuhu keskkonda nad kuulavad. Küll aga ei ole kõikidel inimestel sellele võrdne ligipääs ja üheks selleks grupiks on vanemad täiskasvanud inimesed, kellel võib tekkida raskusi digikeskkonnas väga loomulike muutuste tõttu ja selleks võivad siis olla nägemisega seotud probleemid, motoorsed raskused või tehnilised oskused. Ning ka selle probleemiga mina oma lõputöös tegelesin. Kevadel pöördus minu poole üks väike Lõuna-Eesti kogudus, Laatre Püha Laurentiuse kogudus, kes soovis endale veebilehe kujundust. Ja nende eesmärk oli jagada informatsiooni kogudusest toimuva kohta, mida nad seni tegid Facebookis. Kuid tegelikult oli koguduse probleem ja mure palju sügavam ja selle lahendamiseks pidin ma kätte saama juurprobleemi. Ja kuigi see tundub nagu tõsine asi, mida teha, siis mulle meeldib sellele ülesandele läheneda veidikene lapselikust perspektiivist. Ma kohe selgitan, et ilmselt iga inimene siin ruumis, kes on lastega kokku puutunud või kes kas või natukene mäletab oma lapsepõlve, on tuttav selline olukord või fenomen, kus kõige tavapärasem olukord või situatsioon ärgitab väikeses lapses küsimust, aga miks see niimoodi on? Ja see võib tunduda nagu selline natuke naljakas küsimus, kuid näiteks mind paneb see ikkagi alati mõtlema, kui mõelda midagi küsivad, sest et see tekitab arusaama, et igasugusel olukorral tegelikult on mingisugusem sügavam põhjus, igal arvamusel on mingisugune põhjus. Ning ka disainerina on see suur ülesanne leida see probleem oma ülesandes. Disainerina sul on vaja teada, mis probleemiga sa tegeled ja miks sa selle probleemiga tegeled. Ning muidugi professionaalses maailmas teatakse seda meetodit kui 5 miksi, ehk siis 5 whys. Ja ka minu eesmärk selle projektiga oli siis aru saada, miks Laatre kogudus tahab endale veebilehekülge. Ja kuna nad ütlesid, et neil tegelikult on Facebookis see informatsioon olemas. Ja selle vastus, see probleem oli kaasatus. Kiire internetiotsingu põhjal leiab, et Facebooki keskmine kasutaja on vanuses 25–35, kuid Laatre koguduse keskmine liige on vanem kui 50 ning suurem osa nendest liikmetest ei oma või ei kasuta üldse Facebooki. Ning seega oli mul küsimus, miks soovib Laatre Püha Laurentiuse kogudus omale veebilehekülge? Nad tahavad veebilehekülge, kuna vanemad kogukonna liikmed jäävad informatsioonist ilma. Nad jäävad ilma, sest et nad ei kasuta Facebooki. Nad ei kasuta seda, kuna see on ebamugav, kuna selle visuaal on liiga kirju, seal on palju segavat informatsiooni, väga palju pilte, ikoone,
tekste, isegi mul endal on mõnikord keeruline kasutada sotsiaalmeediakanaleid, sest seal on informatsiooni üleküllust lihtsalt nii palju. Ja tänu sellele küsimisele saingi teada, mis on juurprobleem ja see ongi seotud ligipääsetavusega. Ja minu eesmärk oligi lõputööga siis luua veebilehekülg, mis oleks informatiivne, kasutajasõbralik ja samas esteetiline, kuid siiski suunatud vanemaealistele liikmetele. Ma viisin läbi eeltöö, ma uurisin koguduse vajadusi, analüüsisin enam kui 30 koguduse veebilehekülge Eestist, Põhjamaadest kui ka Ameerikast ja tegin kasutaja uuringut, mille põhjal ma sain teada, mida erinevate koguduse liikmed üldse tegelikult otsivad, kui nad oma koguduse veebilehekülge kasutavad. Ning need said ka siis minu prototüübi keskseteks elementideks. Ja ligipääsetavuse tagamiseks ma lähtusin VCAG juhistest, millest on ka natukene mainimist siin olnud. Ja praktikas see siis tähendas seda, et minu valitud elementidel ja värvidel on piisavalt suur kontrast. Tekstid on loetavad ja lihtsa loogilise menüü struktuuriga. Visuaalset müra on võimalikult vähe. Nuppudel ja linkidel on võimalik teha vahet tavatekstist ning on sisuline selgus ja info on jagatud väiksemateks osadeks, et seda oleks lihtsam seedida. Ja erilist tähelepanu pöörasin ma ka visuaalsele tasakaalule, sest et kuigi lahendus pidi olema minimalistlik ja sõbralik vanemaealistele, pidi see olema ka siiski meeldib kasutada ka noorematele liikmetele. Ja selle tulemusel kujuneski siis professionaalne visuaal, mis austab koguduse ajaloolist tausta. Ja ma testisin oma prototüüpe ka erinevate kasutajate peal ja kuigi see testgrupp ei olnud liialt suur, siis see siiski andis kinnitust sellele, mis elemendid töötavad, mida on vaja muuta ja see siiski näitas ka seda, et ligipääsetavuse kasutamine prototüübis on kasulik kõikidele inimestele, ka nendele, kes ei ole selles ligipääsetavuse ja erivajadusega inimeste grupis. Ja lõputöö raames valmisidki prototüübid nii mobiilile kui ka veebivaatele. Ja see oli väga tore projekt selles suhtes, et see ei olnud mitte ainult teoreetilise taustaga, vaid sellel on ka päriselt rakendatav lahendus. Minu poolt kõik. Kindlasti kõik on küsinud siis seda, et kas nad päriselt võtavad selle kasutusele või arendavad nad võtavad selle kasutusele, kui nad leiavad arendaja. No, mina olen õppinud siiski siiani hetkel ainult visuaalset kunsti ja arendus ei ole minu valdkond olnud. Ja kuna kogudused on väiksemad ja nad töötavad annetuste peal, siis nendele tõesti tuleb keegi peab appi minema meile, kes on nõus tegema seda tööd heast tahtest ja ma ise teeksin seda tõesti hea meelega. Kui mul võib-olla ühel hetkel arenduslik kogemus tekib, siis ma hea meelega selle projektiga läbi viiksin. Kas mina võin äkki reageerida? Et mulle nagu väga meeldis või ma olin isegi kuidagi nagu üllatunud, kui sa tõid välja, et miks nad seda tahavad. Et arvestades, et see kogudus on pigem nagu selline, see keskmine vanus ei ole mitte nagu väga noor, vaid see keskmine vanus, sa ütlesid, oli üle 50. Üle 50 on ju. Ja sa ütlesid, et nad tahavad seda veebi, sellepärast muidu nad jäävad infost ilma. Et see oli nagu üllatav, ühest küljest ja teisest küljest ka nagu mitte, et just nagu see üks hirm või nagu just see ilmajäetuse tunne on see, mis just seda vanemealist täiskasvanud tänases digiühiskonnas nagu väga murjendab, et see on minu kogemus ja just ka see sama kaasatuse tunne nagu, et kuidas sa oled ühiskonda kaasatud, et see on hästi palju seotud selle info kättesaadavusega. Aga teisalt siis, et nad tahavad veebilehte, et minu kogemus on see, võib-olla siis ma tegelen võib-olla veel vanematega, on see, et tegelikult see vanemealine täiskasvanu tahab hirmsasti ka seda pabermaterjali.
et see digikeskkond või see veebisoov on nagu vististi on lepitud, et kui muud ei saa, siis proovime selle veebiga hakkama saada. Aga jah, et mina püüan ikkagi seda, või ma olen ise ka sellel seisukohal ja minu nagu vaatlused ja uuringud nagu näitavad ka seda, et olenemata sellest, et me oleme nagu selles digiühiskonnas elame, et nagu see nii-öelda need klassikalised või traditsioonilised meediumid, mis on siis mingi paberil olev asi, et see siiski ei peaks nagu päris ära kaduma, sest et see vanem põlvkond siiski loeb nagu seda võib-olla parema meelega, et iseküsimus on see, et kuidas seda on võimalik nagu rakendada või teostada, et kõik see ressursimahukus ja kõik need teemad, eks ju. Et nii tore, et nad seda niimoodi tahavad endale, ma tahtsingi nagu öelda. Ja teiseks sa tõid alguses, eks ju välja, et vananedes nad loomulikud muutused, mis meil toimuvad, eks ju, et võib-olla siis see nägemine ja võib-olla see motoorika ja tehnilised oskused, aga tegelikult ka see, et näiteks meie sõrmed, eks ju, ei ole enam nii puutetundlikud siis nii-öelda, et isegi kui see vanemaealine on väga digitaiplik ja oskab kasutada ka nutiseadmeid, mitte võib-olla siis ainult, ma ei tea, mis variandis seda veebilehte sul oli mõeldud kasutada, kõikides versioonides, mobiilis, ma ei tea, tahvlis ja siis mujal ka, on ju. Aga ikkagi, et need seadmed, mis on need puutetundlikud seadmed, et isegi kui see inimene on väga taiplik, siis tal ei pruugi näpud enam töötada nagu selleks, et neid vajutusi teha, et võib-olla, nojah, et mul on endal ka siuke pastakas, kus on need asjad otsas, millega saab vajutada ja nii on mugavam tabada ja kõik, aga et nagu sageli ka sellised asjad, ma olen aru saanud, mõjutavad nagu seda, et kas nad võtavad mõned seadmed kasutusele või kas nad kasutavad mingisuguseid neid allikaid. Et sellised mõtted. Et tänane nagu eluolu, kuivõrd minu pärusmaa on ikkagi füüsiline ruum, ma tegelen just füüsilise ruumi kavandamise ja ligipääsetavuse küsimustega, et siis ikkagi see tänane elu on väga palju seotud füüsiline ja digitaalne keskkond, et need on nii omavahel seotud, et sul ei olegi võib-olla kuskile võimalik minna, kui seda infot kätte ei saa. Ja sageli täna arvatakse, et mis probleem on, et kõik on meil ju veebis olemas, et mine vaata. Aga küsimus ongi selles, et kas nad leiavad selle veebi üles ja sealt selle info üles, et selles mõttes siis see sinu lahendus, kui see nende soov oli, siis võiks neid aidata seal laadres. Ja muidugi. Ja ma kommenteerin enda poolt ka seda, et neil on see pabervariant täiesti olemas, neil on koguduse ukse peal olemas paberilehed, kus on graafikud kirjas ja ka koguduses sees. Ainuke teema ongi selles, et kui näiteks ilmaolud on halvad ja sul vanema inimesena võib-olla ununeb, kas talgud on nüüd homme või on see ülehomme või järgmine nädal ja võib-olla see ei ole nii lähedal ka, siis ei ole väga mugav seda tervet teekonda ette võtta. Teine teema on ka see, et Facebookis, kui näiteks mõnisugune inimene, kes alles näiteks tahab liituda kogukonnaga või tahab uurida selle kohta, siis Facebookis on väga raske nagu leida kindla nagu menüü nii-öelda valdkonna teemasid, et näiteks ma veebilehele ka kaasasin füüsilised ligipääsetavuse infokillud, mida Facebookis näiteks ei leia, et kui keegi läheb sinna kogudusse jumalateenistusse, siis ta saab vaadata, kas seal on parkimiskohta, kas sinna on võimalik siis saada lapse vankriga, kas on olemas WC, kas on võimalik vahetada mähkmeid. Facebookis seda ilmselt oleks päris raske leida, kui selle kohta on tehtud üks postitus. Et see on ka see, miks veebilehekülg annaks lisandväärtust ikkagi juurde. Ja samuti, kui mingisugune olukord juhtub, kus mõni sündmuse kuupäev kellega on muutunud, siis paberkandja seda ei saa alati uuendada. Ja seda eriti just sellises hajaasustatud piirkonnas, kus on nagu natuke teised logistilised probleemid, et kuidas just nimelt sa pääsed sellele infole ligi füüsiliselt, et see digikeskkonna nagu tugi, mis seal juures on igati nagu mõistetav, aga jah, et selle sihtgrupi puhul on nagu alati nagu need küsimused, et digi versus füüsiline, et kas üks peaks asendama teist või saavad nad paralleelselt toimida ja ma olen ka nagu aru saanud, et vist
vist on täna äkki nii, parandage mind, kui ma olen valesti aru saanud, et paljud need, kellel on varem olnud koduleht, on sellest kodulehest nagu loobunud ja läinud Facebooki üle näiteks. Aga jah, jällegi, et kes on see Facebooki kasutaja. Et need kodulehed on siuksed suhteliselt staatilised või nagu aegunud ja nagu mõttetud ja nendest loobutakse aga et nagu näha, et siis on ikkagi vaja selliseid keskkondasid ka, et olla kaasatud. Et see oli küll minu teemal ka, kui ma tegin seda küsitlust näiteks erinevate vanusegruppidega, siis see oli veebipõhine küsitlus ja ka seal ma mainisin ära, et kuna ma soovin väga saada ka seda sisendit vanemaealistelt, kes võib-olla ei oska seda keskkonda väga kasutada, siis ma kindlasti julgustasin neid appi võtma kedagi, kes neid aitaks seda küsimustikku täita. Ja kuigi kindlasti on neid inimesi, kes ei kasutaks seda veebilehekülge, siis ma arvan, et on ikkagi hea variant, mis võiks olemas olla ja nii palju, kui ma ise tegin ka lõputöö jaoks uuringut, siis vähemalt Euroopa andmete puhul on ka vanemaealiste digipädevus paranemas. Et selles mõttes, et see läheb nagu ja uus digipõlvkond, eks ju, kasvab peale, aga et ma arvan, et meil on ka mingid uued väljakutsed tulevikus, et on need siis mingid kognitiivsed või füüsilised või mingid muud. Tore. Äkki tahab keegi küsida publikust või kommenteerida või üht kogemust jagada? Küsimus või nagu mõttearendus selle teema edasiarenduseks, et praegune põlvkond eelistab paberit, aga homme oleme meie see järgmine põlvkond. Et kuidas see nagu tulevikutsenaarium võiks olla, et kas me vajame pigem nagu ligipääsetavat lihtsalt veebi ka siis, kui meie kognitiivsed võimed on vähenenud või võib juhtuda, et isegi meie arvutitega üles kasvanud nutitelefonist kinni hoidvad käed vajavad seda paberit tulevikus. Mina võin ainda öelda, mis mina arvan, et mina olen see eksemplar, kes tahab paberit. Et kuigi mu tänane, ma armastan lihtsalt ajalehti lugeda ka paberil, et ma ei tea, võib-olla ma olen imelik selles mõttes, aga kui minu suur osa minu tööst ka ju täna on ikkagi mingisugune arvutikeskne või mingi digikeskne, ütleme siis nii, et siis ma lihtsalt naudin raamatute lugemist, mis on paberkujul, füüsilisel kujul ja ma tean veel paljusid, kes on sama meelt, et see arusaamine võib-olla ka ajas muutuda. Et me nagu arvame võib-olla, et tänane põlvkond, et nemad niikuinii enam ongi üles kasvanud ja ma ei tahagi kunagi enam, aga ma arvan, et see ei kao ära ikkagi. Et me pöördume ikkagi mingisuguste baasasjade juurde mingil hetkel tagasi, ma ei tea, minule võib vastu vaielda, sest tänane kõik see rohepööre ja roheteemad ja ressursikasutus ja kõik see nagu justkui ei toeta seda mõtet, et me prindime kuskile mingile paberile midagi, aga jah, ma näen nagu seda, et nii palju, kui mina olen uurinud nagu neid vanemealiste nii-öelda kogukondi või siis mingisuguseid selliseid aktiivgruppe või selles mõttes nagu päevakeskuste inimesi või selliseid, kes kuskil käivad koos, siis nagu ühest suust tuleb sealt nagu seda infot, et ikkagi see printmaterjal või see pabermaterjal on nagu see, mis neid kõnetab ja mida nad loevad ja mille üle neile meeldib postiga saada oma postkasti mingeid asju ja kõik need jutud. Aga võib-olla on midagi muud paarikümne aasta pärast, mille üle me rõõmustame paberi asemel, ma ei tea. Mis sa arvad? No ma pigem arvan seda, et võib-olla minuealised on nagu juurde või sellisesse info ja teabe kätte saamises on nagu nii kõvasti nagu selles siin kinni või siin. Et jah, ma eelistan võib-olla lugeda midagi paberi peal, sellepärast, et mul silmad lihtsalt silmad ei jaksa, et kui sa töötad ka arvutis, et siis lihtsalt see mõte sellest, et selle ekraani taga loed näiteks raamatut, et minu jaoks on see, silmad hakkad valutama selle peale juba praegu, aga
noh, jällegi harjumus on see, et noh, ma tõesti ei taha saada sinult mingit seda flaierit kuskil tänava peal, ma ei tea, mingi koguneb mingisugust paberit, mingi jälle noh, ma ei vaatagi seda, ma juba olen mõtetega teises kohas, et ma pigem arvan, et see natuke ikkagi muutub, et selles mõttes see info ja teave, mis on nagu nüüd ja praegu, et see on nagu nii täna juba nagu noores ja ma näiteks oma vanemate pealt vaatan, et siis nad ka nagu ikkagi sellist paberi peal asja nagu väga vähe tarbivad, et ma pigem olen seda usku, et see paber nagu mingis formaadis ta ei kao kuskil ära tõesti on ju, et need tõesti vanad tavad, et nagu raamat on ju, et sa tunnetad seda paberit oma näpu all ja sa võtad selle kuskile kaasa on ju, et see on nagu rituaal ka natukene on ju. Aga just see info ja teave, mul vaja praegu kiirelt saada kätte ja kui ma ei saa, siis ma võib-olla on ka siuke, et ma jään ilma äkki sellest või siuksed mingisugused emotsioonid sellega seonduvad, et. Aga selles mõttes ma olen sinuga ikkagi nagu selles osas nõus, et nagu see väsimus nagu sellest ekraani vaatamisest, et sellest vist kuidagi ei pääse, et ma tean päris paljusid siukseid nooremaid nii-öelda vanemaealisi täiskasvanud, kes väga teadlikult oma ekraani aega piiravad ja nad ei tahagi seda arvutit üldse lahti teha, et sealt midagi vaadata. Nad jäävad enne ilma selle infota, kui nad lähevad kuskilt sinna vaatama, aga ma arvan, et äkki et see on mingisugune tasakaalu koht, mis võib-olla tuleb, et sa saad nagu vabatahtlikult otsustada, et kas sa tahad nagu midagi või sa ei taha, et ei pea nagu ilmtingimata igat flaierit nagu võtma. Ma olen pigem nagu, ma mõtlen sellele, et tänapäevane noor inimene, ütleme, et siis juba võib-olla noor 35-40 ka on mõtleb selle peale, vaata, et ta tegeleb selle nagu, mis on siis oma vaimse vormiga võib-olla rohkem, et ongi see, et palju mul see ekraani aeg on ju, ma peaks midagi tegema, et ma ei taha niimoodi elada, et mingi oled sellest ekraanist nagu läbi töödeldud on ju ja et see on nagu siuke teadlikkus ka ja et võib-olla vanem generatsioonid tegelevadki sellise asjaga või sellele nende jaoks nii loomulik võib-olla tegeleda, et oma sellise siis heaoluga, et võib-olla seal on mingid sellised aspektid ka. Aga jah, et selles mõttes, et on mingid asjad on nagu sunnitud valik ja teine asi on see, et sa saad nagu, et see ongi, et sul on valikuvabadus. Et kui on nagu ainult mingi info, mis ongi ainult kuskil, ma ei tea, veebis või et sul ei olegi muid valikuid, et siis alati tingib selle, et keegi jäetakse välja. Et jah, mulle tundus, et seal keegi tahtis midagi kommenteerida. Et sellised noorema põlvkonna asi ka, et näiteks laste puhul mul on ette suht väikse lapsedele, et kui näiteks bussiplaan on seina peal, et kui laps jääb bussist maha, ta peab jõudma trenni, selle asemel, et suunata teda kuskile peatus.ee, ta hakkab siis seal scrollima, isegi on ärev juba, et jäi maha, siis tal on see bussiplaan, et see ainult see vanem inimene ei vaja seda bussiplaani seal seina peal, aga lapsel on ka hea, et ta jäi küll bussist maha, ta vaatab järgmine läheb, siis ta läheb rahulikult uksest välja, jõuab natuke hilinemisega selle asemel, et me ise sunnime teda seal telefonis surfima, otsima bussiplaan ja siis ta jõuab selle kolmanda bussi peale ka. Et minu mõelest siin ei olegi nagu ainult mitte selles eagrupis küsimus, vaid lihtsalt selles valikus, et mis infot me vajaksime nagu stabiilset infot, mis oleks meile lihtsasti kätte saadav ka mingi paberkandjal näiteks kodus ja siis muu info, kus meil on tõesti nagu väga detailselt mingisugust meile nagu igapäevaselt harjumatut infot vaja, siis seda me otsime beebist. No ma arvan, et seal võib tekkida mingi, keegi tassi küldega, aga võib tekkida võib-olla mingi vastupanu teema ka, eriti nagu meie vanused, kes juba üsna kasvasid nagu arvutite ja telefonidega. Mul on tunne, et tekib küll mingi vastupanu, et on inimesed, kes enam ei tahagi olla väga internetis ja et nad ongi meelega, et neil on mingid süsteemid, et on nagu kõik on näiteks vihikusse kirjutatud ja et meelega tellitaksegi mingi ägedaid ajakirju või siine endale näiteks koju, et ei tahagi tarbida nii palju seda interneti teavet. Ma arvan, et see nagu võiks, ma ei usu, et nagu see nii laialdaselt levib, aga ma arvan, et see võiks nagu tagasi tulla, et see paberiajastu võiks äkki tuleb veits tagasi. Aga võib-olla hoopis 20 aasta pärast
me oleme sellised, et me ei suuda neid uusi tehnoloogiaid kasutada, aga me tahame, et kõik veebilehed näeks täpselt samasugused välja nagu täna tegid. Et siis me tahamegi seda. Mul oli lihtsalt selline kommentaar, et teie lõputööd on kõvakettel või arvutis või kuskil pilves, aga minu lõputöö on flopid. Et mis on ka suurepärane infokandja, oli tollel ajal nagu ainumõeldav, on ju, et kuhu ma salvestan oma asjad, aga olgem ausad, see ei ole enam ligipääsetav. Et ka nende digiteemade juures, mis mind alati nagu paneb mõtlema, et nad on tohutult infomahukad, nad on tohutult, kõik võid üles leida, mida maailmas vähegi tehakse ja mida on vähegi kuskil nagu salvestatud, aga kaua see säilib. Et see ei ole isegi võib-olla nagu vanusega, et aeg tiksub meie kõigi jaoks, on ju, et ühel hetkel, on ju, et kas te oskate öelda, et mis oleks ligipääsetav näiteks 10 aasta pärast, et kuidas te oma lõputööle ligipääsete või mis see perspektiiv on, kas see kõik peaks säilima, kas seal tuleks teha mingeid valikuid või kuidas teie seda näete? Ma arvan küll, et võiks teha mingisuguseid valikuid, et lõputööd meil isiklikult oli ju välja printitud ka, nii et sellel on ligipääs ju olemas, aga et salvestada asju ka võib-olla välistele kõvaketastele pilve asemel, lisaks pilvele, sellepärast et ma arvan ka, et võib-olla mõned need pilveteenused äkki aeguvad või selline kartus on, et neid omavad mingisugused suurkorporatsioonid ja me tegelikult kunagi ei tea, kes selle järgmine päev ära ostab ja mis meie andmetest saab, et selles suhtes nagu mingi liikumine on ka seal suunas, et tahetakse juba enda kõvaketta mingi või enda serverisse asju salvestada, et need asjad säiliksid. See on nagu näiteks üks valik, aga ma ei tea, mis see laialdaselt nagu võiks olla. Võib-olla siis ongi institutsiooni tasemel, ma olen näinud tõusutrendi, see on küll inimesed isiklikult teha seda, aga tehaksegi oma eraldi nii-öelda pilve dockstationid nii-öelda, eks sul ongi lihtsalt kõvakettad järjest ja seal on mingi omaenda eraldi link, et siis võib-olla institutsioonid äkki saavad kuidagi seda meetodit hoopis kasutada tulevikus. Et see ei ole tekki neid probleeme, Kaisa rääkisid, ettevõte ostab ära selle pilveteenuse ja siis järgmine päev nagu oi, mu faile ei ole enam. Et see tegelikult võib juhtuda päris kiirelt, et tegelikult tehnoloogiad arenevad, vahetuvad ja see mingi hetk nagu täitsa sinust mitte olenevalt muutub ligipääsetav. Ühesõnaga, sa ei pääse sinna enam ligi. Ma ise näiteks tunnen, et see läheb kokku ka selle eelmise teemaga, mis me rääkisime, et ma tunnen, et ma ise, kuigi ma olen erialaselt täiesti selles tehnoloogias sees, ma tunnen, et ma ei saa seda tehnoloogiat alati usaldada. Nii et isegi kui mul on 3 kõvaketast ja mitu pilveteenust, siis ma tõesti kunagi ei tea, kas 10 aasta pärast on see olemas. Ma isegi ei tea, kas see mul homme on olemas, kuna mul endal just hiljuti läks kõvaketas katki ja ma ei saanud oma failidele ligi. Et nagu igatepidi ma arvan, et on hea, et on faile ja materjali olemas nii kirjalikult kui ka digitaalselt. Ma ise panen ka mingeid asju kirja paberi peale ja võib-olla nad isegi dubleerivad internetis ja füüsiliselt ka. Muidugi paber võib ka ära põleda, et kunagi ei tea, mis saab, aga lihtsalt, et ma arvan, et kumbki otseselt ei kao ära, aga samas ei tea ka. Võib-olla me olemegi ühiskonnana väga nagu veits obsessed kogu selle infohalduse ja omamisega, et kas me infoühiskond on, et aga kas me tegelikult on vaja nii palju informatsiooni säilitada, kui me säilitame, mis siis juhtub, kui kõik need failid ära kaovad, et ei juhtu vist midagi. Võib-olla osadel inimestel kindlasti tööfailid nagu ei ole selle tore, aga mingitest isiklikest asjadest. No see on ise mõte. Siis ma tahtsin ühte asja veel küsida, et kuidas te kommenteeriks, et kas on olemas ka tegelikult selline nagu majanduslik või sotsiaalne ligipääsetavus, et kas see on ligipääsetavuse teema või see on lihtsalt nagu kaudselt mõjub samamoodi, et ütleme näiteks, et see koguduse nagu veebileht, et neil on tegelikult nagu suurepärane ligipääsetav lahendus, aga neil ei ole sellele lahendusele ligipääsu, sest neil ei ole nagu vahendeid selle teostamiseks, on ju, et kas see on ka ligipääsetavus? Kindlasti on, sest et juba seetõttu, et neil ei ole ligipääsu sellele visuaalile, ei ole nende liikmetel, vanemaealistel liikmetel ligipääsu informatsiooni, et ta on ikkagi nagu mingit moodi selline tsükkel, et igaüks mõjutab
järgmist. jah, selline majanduslik aspekt on alati juures, et kes on ühiskonnas nagu need nii-öelda need hapramad grupid või kellel ei ole ligipääsu mingile infole, et noh, just ka, et kui sul näiteks ei ole mingeid seadet või tehnoloogiat või midagi sellist, et siis jah, alati noh, võib-olla saab öelda, et on mingid avalikud raamatukogud, kus saab mingisuguseid arvuteid kasutada, et mingit infot kätte saada, et jah, aga noh, et kui me nagu ehitame üles selle ühiskonna nagu selle peale, et me eeldame, et kõigil ju on nutitelefonid taskus või noh, kas või see, kuidas siin-seal linnades näiteks ühistranspordi neid marsruute, eks ju, tehakse, et mingid andmed on selle taustal, et võetakse mobiilpositsioneerimisega, eks ju, andmeid, et siis noh, et kelle andmed siis tegelikult lõpuks kaasatakse sinna ja et kes sealt tegelikult nagu välja jäävad, et see on nagu alati selline komponent on nagu seal juures. Et nii nagu ka iga uuringuga on, nii nagu sa ka mainisid, eks ju, et sa tegid seda küsitlust ja see oli veebiküsitlus ja et noh, et lõppkokkuvõttes võib siis nagu arutleda selle üle, et kes siis sellele lõpuks sul vastasid. Et kui palju nendest vastajatest sul ikkagi oli seal noh, nagu näiteks vanuse mõttes seal ülevalpool olevaid vastajaid, et noh, kuni riikliku statistikani nagu välja, et keda uuritakse ja milliste andmete pealt tehakse otsuseid. Et kas kõik ühiskonnagrupid nagu on kuidagi esindatud siin, seal ja kolmandas uuringus. Et noh, need teemad haakuvad ka siin kõige sellega. Et jah, aga no selle esimese ettekande puhul mul lihtsalt nagu läks mõte natukene nagu rändama ja sellest viipekeele õppimisest mul lihtsalt minul seostus see kohe sellega, et kuidas või mis moel me, eks ju, oma keskkonda kogeme või kasutame ja seda me teeme ju kõikide oma meelte kaudu. Ehk siis, et on see siis siuke audio või heli, eks ju, ja et kui sa selle lõikad nagu ära, et mida sa siis, noh, kuidas sa kompenseerid nagu, eks ju, selle info ammutamist ja seda kogemist ja kõike neid interaktsioone, mis sul keskkonnas toimivad. Ja samamoodi, et noh, näiteks kui sul ei ole nagu seda head silmanägemist ja neid variante on ju nii palju erinevaid, et millised nii-öelda infoliigid siis nagu mõjule pääsevad, et kõik see visuaalne info ilmselt on nendele, kes hästi ei kuule, eks ju, nende jaoks hästi oluline ja et siis, kui on seda infot liiga palju, on mingisugune visuaalne müra meil igal pool, et kuidasmoodi see siis mõjutab meie keskkonna kogemist, et siin on just nendel disaineritel ju hästi suur roll mängida, kes seda keskkonda ja infokeskkonda mõjutavad ja just seesama ikoonide teema või see piktogrammide teema ka, et kui keerukad või lihtsasti arusaadavad need on, et kindlasti saab teha ka siukseid ägedaid disainlahendusi ja neid me oleme ka siin Eestis näinud küll ja küll, aga et kas need ilmtingimata on ligipääsetavad selles mõttes, et kas nad on arusaadavad sellele kasutajale. Et ka mina olen olnud veits segaduses, kuigi ma arvan, et ma mõistan seda visuaalset infot nagu päris hästi, vähemasti ma arvan nii, aga et ma olen jah nagu olnud kimbatuses mõnede muuseumide kasutamisel, et kus see vett siis seal ikkagi on ja et milline see õige uks on, kust mina pean minema. Et sellised seosed nagu minul tekkisid ja tegelikult ju noh, kõik see kokku. No kõige hullemad kohad võib-olla on haiglad ja sellised keskkonnad, kus on väga palju infot ja tuleb inimesi, kõiki siis erinevates vanusegruppides inimesi juhendada sinna, kus nad peavad siis jõudma, on ju. PERH-i sisse ja hakkad sealt rändama, et neid jah, selliseid, et see on jah füüsilises on ju keskkonnas ja digikeskkonnas täpselt sama põhimõte, et me jah, peame nagu disaineritena siis. Ja see mõte ka, mis sinu veebilehe puhul sa ütlesid, et sa tegid eristatavaks, et millised on nagu nupud
ja millised on siis lingid või midagi, on ju, et no see on see, et kipume klõpsima nagu hästi palju igale poole või noh, üldistan, see ei ole ka hea, eks. Aga et just, et kuidas nagu vältida võib-olla nii-öelda neid noh, selliseid lihtsaid vigu, et kuidas teha võimalikult kergesti arusaadavaks, aga samal ajal ei pea seda disaini ju noh, midagi üle lihtsustama, et tegelikult saab ju teha päris häid lahendusi. Jah, noh, see on selline võib-olla lihtsalt, et kasutajasõbralik lähenemine, et kasutame neid mustreid, mis on teada-tuntud ja läbi proovitud, et noh, selle näite pealt on ju, et ei ole vaja kuskilt mingit jalgratast leiutada, et on nagu töötavad lahendused olemas ja harjumuspärased. Et jah, selline suur osa lihtsalt kasutajakesksest lähenemisest. Jah, aga see viipekeele õppimine oli minu jaoks ka hästi huvitav, sest et tegelikult noh, nagu disainerina ma ikkagi viipekeelega justkui ei puutu kokku väga või noh, ütleme minu projektid ei ole olnud sellised, et see on ju ka 3A nõue on ju, et viipekeel peab siis olema juures sellel videomaterjalil on ju ja noh, paljud keskkonnad ei pea siis noh, peavad olema siis 2A nõudel. Aga väga nagu jah, ühesõnaga hästi nagu huvitav teema. Ma loodan, et selline asi läheb kunagi kuskil edasi ja võib-olla see on ka mingisugune nagu mingi asi, mida siis saaks justkui nagu toodet nagu müüa või kuidagi, et noh, et selles mõttes, et see ei peaks nagu ainult see noh, nagu Eesti keskseks kuidagi jääma või ma ei tea, ma mõtlesin sellele potentsiaalile lihtsalt, et hästi huvitav, jah. Selle projekti puhul, enda puhul, kui ma tegin selle taustuuringu, mis hetke kontekst on, siis veits kurb oligi näha, et igal pool on kirjas, et sellega peaks tegelema, sellist asju peaks jääma, aga siis ei ole midagi. No jah, see muidugi see sihtgrupp on ju noh, selles mõttes, et ta ei ole nagu liiga suur on ju, et jah, noh, eks see paneb mõned asjad nagu paika. Aga nii palju, kui mina aru olen saanud, siis Eesti viipekeel on üks meie riigikeel. Või kuidas? No, kui ma õigesti nüüd see aru sain sellest tekstis lugesin, siis nagu ametlikult mitte, aga nagu ta on ja nagu just nendes keeltes, mis on nagu Eesti riik soodustava nagu kasutamist. Et oli ka, et seda nii-öelda pannakse eesti keele alla Eesti viipekeelt. Et oligi näiteks, ma lugesin seda eesti keele arengukava, siis seal oli ka toodud viipekeel, et nagu see, et sellega tuleks tegeleda. Nii et see, igaks juhul ma ei ole viipekeele ekspert, on välja tuua, aga minu uurimisse peale ma saingi aru, et riiklikus kontekstis seda pannakse nagu eesti keele enda alla. Ehk siis, et kui palju seda Eesti nii-öelda riigikeelt siis noh, nii-öelda siis tarvitatakse või me kasutame või soodustame või et ma olen ka nagu oma töös aru saanud, et kõik need erinevad viisid suhtlemiseks, et meil on võib-olla selliste inimestena, kes nagu näevad ja kuulevad ja no kõnes nagu kuidagi sellised nii-öelda tavakasutajad, aga et kui sul on mingi erisus, et siis me kipume nagu neid erivajadusi noh, ühte patta panema. Et ka need, kellel on nägemisprobleemid, et ka seal on väga suuri erisusi, et kes üldse ei näe ja kes näevad, eks ju, noh, mingitki moodi, et nendel on väga erinevad vajadused. Et siis nendele seda infopakkumist peab ka erinevalt nagu välja mõtlema, nii palju olen nagu mina õppinud ja nagu aru saanud, et see on, et see ei ole nii, et kõigile ühtemoodi, et umbes mingit prai kirja ja ongi asi tahe, et tegelikult see päris kõigile ühtemoodi vist ei tööta. Ja. Ma mõtlen, et viipekeeli on ju ka nii palju erinevaid kui muid keeli, ehk siis seda saaks väga hästi kuidagi
jah, tõesti nagu laiendada ka Eestist väljaspoole, et kui sa võid Eesti selle viipekeele ära õppida, kui sa lähed muude riiki, siis sa ikkagi ei saa suhelda. Et ongi nagu, et igal riigil on oma eraldi viipekeel, et jah, tehniliselt eksisteerib küll see universaalne viipekeel, aga see on rohkem see, et kui ma ei tea, mingi olümpiamänge või midagi sellised edasi kajastada, aga paraku kõik ei oska seda universaalset viipekeelt ning sul võib olla ka see, et sul võib olla erinevates viipekeeltes, sul võib olla sama viibe, aga need tähendavad erinevaid asju eri keeltes. Ja tegelikult huvitav oli ka teha saada, et isegi Eesti kontekstis võib erinevusi olla. Et üks viipekeele õpetaja, keda ma intervjueerisin, ta rääkiski, et vahepeal on raske nagu eri linnades viipekeel tõlkida, sellepärast sul võib olla erinevus, kuidas inimesed, mis näiteks järjekorras viipleid esitatakse või kuidas täpsemalt, mis nii-öelda osa laus nii-öelda rõhutatakse viipekeeles. Et võib olla veits keeruline, sellepärast näiteks Pärnus helistatakse üht viisi, Tallinnas on teine meetod. Nad oligi, ta ise on nagu viiple peamise Pärnu piirkonnas, aga kui ta pidi järsku see Tallinnasse tõlkima teksti, siis osad inimesed olid nagu, no see ei ole ikka nii. No see on meil vist kirjakeeles ju samamoodi, et on Tallinna kandi rahvas või see Põhja-Eesti kandid räägivad natukene nagu ühtemoodi ja siis, kui sa tuled kuskilt Lõuna-Eestist või ma ei tea, Tartu ümbrusest, et siis võib aru saada teataval moel, et kes kust pärit äkki on. Et see on ilmselt siis nii viipekeeles ka. Jah, aga et mida see teadmine, eks ju, meile nagu õpetab või annab, et see on nagu siukene huvitav väljakutse. See ongi üks, et selle projekti enda puhul oli ka veits nagu, et okei, nii, kuidas ma nüüd siis toon nii-öelda välja selle, et millist versiooni ma nii-öelda kasutan selles lahenduses. Aga üldiselt laialdamas kontekstis kasutatakse pigem seda Põhja-Eesti või Tallinna piirkonnana, kui ma õigesti aru sain. Kas on äkki veel mingeid küsimusi, midagi arutada? Isegi ettepanekuid äkki. Ettepanekuid. Kas võiks midagi teha? Mina tahaksin küll võib-olla teada just koolilõpetaja projektilt eelkõige, et kui seda probleemi sai uuritud ligipääsetavuse erinevaid vaatenurki, ja no, et ühelt poolt on jah, et tuleb sul seadus ja direktiiv, mis ütleb, kuidas võiks, aga et mis nagu teie peas keerles, et mis oleks nagu hea lahendus, kuidas see omamoodi nagu ligipääsetavuse kirjaostus laiemale publikule teha, et see oleks ka ligipääsetav, see info. Et mida saaks või võiks nagu unistustesse nii-öelda teha, et kui poliitilised ja majanduslikud piirangud ei ole ees. Ma ise näiteks enda projekti puhul küll tegin seda, et kokkuvõttes andis mulle näiteks tekstid ette, mis kodulehele peavad minema, aga ma toimetasin nad üle selle põhimõttega, et vaadata, ega kuskil pole kordusi või võib-olla mõnda lauset võimalik ümber sõnastada lihtsamasse keelde. Ja võib-olla see on küll miski, millele võiks rõhku panna, et need, kes copyrighti teevad ja kirjutavad, et nagu tuli ka teemaks vahepeal, et mingisuguseid raskemaid, komplekssemaid teemasid oleks võimalik lihtsamasse keelde panna, sest isegi kui see on visuaalselt selgelt presenteeritud ja ma ei tea, font on hea ja silm kuidagi puhkab, siis kui teksti on ikkagi raske mõista, siis see on siiski kognitiivne surve ja see raskendab seda kogemust ja võib terve veebilehe kogemuse muuta mitte nii meeldivaks. Kui see oleks nii lihtne, et on mingi hea idee, et kuidas võiks olla, siis ma ilmselt juba paaniliselt töötaks selle kallal, et see juba oleks nii. Ma ei tea, kas mul mingit head vastust sellele siis on. Aga ma ei tea, ma arvan, et see ligipääsetavuse teema ja see, et inimesed üldse teavad seda, see on väga suur, lai ühiskondlik probleem. Et me üldse ei märka väga erivajadusega inimesi, aga jällegi me ei saa neid märgata, kui meie ühiskond ei ole nende jaoks ligipääsetav. Et kuidagi, ma arvan, et see kõik võiks alata sellest, et kuidagi avatumalt rääkida nendel teemadel. No mul ongi hea meel, et disainiöö on sellel teemal, ligipääsetavuse teemal, me oleme siin, me saame sellest rääkida.
aga et kuidagi vähem stigma oleks erivajaduste ümber, et inimesed julgeks võib-olla ka enda kohta jagada seda informatsiooni, et ei oleks mingisuguseid kartuseid, et ma ei tea, mingi diskrimineerimist või et kuidas see tulevikku mõjutab või jah, kuidagi lihtsalt aktsepteerimist võiks olla rohkem ja ma arvan, et see juba oleks suur algus ja hakkaks neid probleeme lahendama. Ja siis me jõuame selleni, et on ligipääsetav disain ja kõik teavad sellest ja kõik oskavad seda rakendada ja et siis on kõik tore. Tegelikult juba nende sisuloojate jaoks on näiteks Jakob Rosin on teinud koolitust, et vaikselt nagu see teema kuidagi ikkagi liigub võib-olla positiivsema suunas. Rääkides sellest, et kui mul on ma teen kliendile tööd, siis ma näen neid tekste, mis nad panevad kokku ja lihtsalt saadan oma ettepanekutega tagasi ja põhjendan võib-olla ära, et see on nagu minu töö harida ka, on ju. Et see inimene, võib-olla teda ei huvita lihtsalt ka, et see ongi seesama see empaatia ja ta teeb oma tööd, et ja olen lihtsalt südamega väga asja juures ja teeb ära, aga nagu disainerina sa lihtsalt pead seda võib-olla tagasi lükkama, ütlema, et mul on parem idee, või ma pakun selle välja, on ju, et niimoodi on lihtsam aru saada, et see ei pruugi ka olla nii, et minul on alati parem idee muidugi, on ju, et lihtsalt võib-olla me 3 teise inimesega vaatasime veel sinna peale, on ju, et kas point on edasi öeldud, nagu ennem oli 3 lausega, nüüd panime 1 lausesse kokku, et tundub, et on ju parem. Et siin on päris palju sellist, ütleme niimoodi, et mina näiteks ei tunne, et ma olen copywriter, et ma olen disainer ikkagi, aga kogemuse pealt lihtsalt ja selle pealt, et sa tahad, et asi oleks parem, sa lihtsalt teed seda, kui sa näed kuskil, et saaks paremini, siis vähemalt teed selle ettepaneku. Ja eks me näiteks, me muidugi teeme koolitusi ka, on ju, et harida, kui meid seda tellitakse, aga jah, et need asjad nagu selles mõttes liiguvad paremuse poole ja ma tahaks loota lihtsalt, et mingi sinna copywriterite maailma tuleb ka nagu see ligipääsetavus kuidagi niimoodi sisse, et see on nagu asi, mis on asi seal, et mõtleme, kuidas öelda midagi, me nii hästi kirjutame juba, aga kirjutame veel paremini, mõeldes nendele inimestele ka, on ju, et lihtsalt tulebki rääkida ja jagada, et seda teemat ja nagu ma ütlesin, siis õnneks nagu me räägime sellest juba ja on nagu sündmusi, mis harivad. Jah. Ma tahtsin öelda, et see keele toimetamine või keele ülevaatamine, et see on selline hügieeni küsimus, et ma saan aru, et iga õpilane oma, ma ei tea, bakatööd keele toimetajal võib-olla ei lase üle vaadata, pole selleks raha maksta nii edasi, aga kui ettevõtted tellivad teenust või Eesti tellib teenust, siis see, ma ei tea, võib öelda, et meil on nüüd AI parandab mu vead ja ma ei tea, mingi spell check on ka peal ja nii edasi, aga tegelikult see on puhtalt hügieeni küsimus, et kas su tekstid on üle vaadatud, kas nad on keegi inimene, kes on seda õppinud, aitab nad lihtsasse keelde panna, et seda ei pea see disainer või see copywriter tegema, tema võtab mingi laheda slogani välja, laheda turundusteksti ja nii edasi, aga seal on see üks inimene, keda tegelikult võiks kasutada kui vähegi võimalik, kui vähegi ressurssi on. Palgata keeletoimetaja ja kui ta oskab veel lihtsa keele seda seadet nii-öelda teha, et siis see ka sinna lisada. Jah, aga eks lihtsalt kogemus praktikas on see, et kuskilt võib-olla agentuurist tellitakse midagi ja siis kuidagi igal pool, see ei ole nagu nii perfektne. Siis peab agentuur selle enda teenuse sisse kirjutama, et kas agentuur tellib selle või tema peakski siis andma välja selle puhta paketi nii-öelda, kus on juba see teenus sees. Ja, et lihtsalt see kuidagi ei ole nii sujuv protsess igal pool, et kliendid on, ettevõtted ja on erinevad ja seal, kuidas see toimetamine käib ja kes teeb ja kellel on üldse mingisugust sellist vastutustunnet võib-olla selles osas, et väga selline, et ideaalis on keegi, kes oskab seda tõesti hästi toimetada, on see üks inimene
noh, et ettevõttes on see üks ühtne keel ka on ju ja kõik see toon ja nii-öelda kõik see juures ka ja et see on ideaal selles mõttes. Meelis Mikker, disainer, selline tähelepanek, et kuidas AI seda ligipääsetavust nagu muutma asub. Et ma vaatan, et tegelikult on päris suur diskussioon teemal, et kas see ligipääsetavus äkki kaob ühel hetkel nagu vajadusena üldse ära, sest meil on AI tõlkerobot vahel, kes selle vastavalt siis sinu profiilile nagu tõlgendab seda sisu. Et sul ei olegi seda copywriterit vaja, kes oskaks seda, sa võid kirjutada pikalt ja keeruliselt ja inimene siis AI vahendusel saab selle õige, just talle sobiliku nagu informatsiooni. Et kas seda perspektiivi ka võib-olla tasuks nagu arutada, et kuhu see selles suunas nagu areneda võiks või kuhu ta arendamas on? No AI tööriistu on väga palju, no ma saan aru, et te spetsiifiliselt rääkisite sellest, et tõlgib lihtsamasse keelde. See on nagu... Mis iganes, kui sul on probleem, et sa ei saa aru, mida teha kuskil, ma ei tea, digi, kellel siin oli nagu, et ei saa retsepti tehtud. Ma isiklikult ei ole väga selle pooldaja võib-olla ka sellepärast, et tihti need asjad ei tööta nii, nagu need peaks. Ja kui tegemist on erivajadusega inimesega ja tegemist on näiteks ka terviseandmetega, siis tekib kohe küsimus, et kas sa tahad, et need terviseandmeid näeks ka mingisugune AI, kas sa nagu päriselt tead, mis seal taga on, kuhu see informatsioon läheb. No, et kas ta on vahendaja või ta on lihtsalt tööriist selles protsessis? Ma väga ei usu, et võib-olla mingi 20 aasta pärast on mingi tööriist, mis nagu fiksib kõik asjad, aga ma ei usu praegu need ligipääsetavuse tööriistad ei ole väga tasemel, et on nagu ka, et ligipääsetavus on paljusid asju, ei ole ainult arusaamine, ei ole ainult tekst, vaid ka nagu ekraanilugejaga, siis peab olema koodis õigesti asjad, et see nagu loeks ette ja siis selleks on ka olemas AI tööriistad, mis nagu analüüsivad, et kas see kood on siis õigesti, kas on ligipääsetav ja need enamjaolt ei tööta normaalselt. Ja need on olnud minu arust ka suht kaua juba olemas ja need ikka ei tööta normaalselt ja neid on väga palju, kes lubavad, et on mingi AI tööriist, kes parandab kõik ligipääsetavuse probleemid ja see lihtsalt ei tööta nii. Ja pluss ikkagi peaks testima ju inimestega, sest et päris inimene on see, kes kasutab. AI ei saa teada, kas see nagu päris inimene, kuidas ta päriselt seda kogeb. Tal võib-olla on mingisugune algoritm, mis nagu eeldab, aga eeldused juba ei ole head, nii et ma arvan, et nagu päris asendada kuidagi ei saa seda ligipääsetavusega tegelemist. Seal peab ikkagi see inimlikkus olema ja üks-ühele nagu kuidagi inimese tasemel see. Jah, tänane see, mis ta suudab üldse abistada on nagu, kui sa lood näiteks mingid piltidele alternatiivseid tekste, aga seda ta loeb nagu, kui sa tahad mõtet anda edasi, mitte kirjeldada, et mingi et mõte on see, et ma näiteks räägin siin praegu teie ees sellel üritusel, aga nagu see AI lihtsalt seletab, mida ma istun siin teistega koos ja olen, et selles mõttes ta kirjeldab täpselt seda, mida pildil näeb, et mitte seda mõtet, mida me tahame öelda edasi, mis on võib-olla mingi info või teave, siis mis tegelikult peaks sellele inimesele, kes ei näe ja ta kuuleb näiteks mingis veebis, et mida ta peaks kätte saama, et teda ei huvita see, et ma istun siin, et see on nagu siuke mõttetu informatsioon, infomüra, aga isegi kui ma olen talle mingisugused märksõnad ette, siis ta ikkagi ei suuda nagu saada aru, mida ma tahan temalt, et ta tahab kirjeldada seda, mis on nagu, see on minu pilt lihtsalt, et see ei ole see info, mida me tahame tavaliselt edasi anda, et siuksed mingid suvalised meeleolupildid ei ole see info ja teave, mida inimene nagu siis, mis on tema jaoks oluline, et ta tahab seda, mis teda või mis on siis see päris info ja teave, et see peaks saama edastatud, et ühesõnaga sa võid selle lasta nagu AI-l teha, aga siis sa vaatad sellele peale ja kirjutad uue, et see on praegu niimoodi, et justkui, ma ei tea,
võib-olla me tõesti siin räägime 20 aasta pärast ei ole meid vaja vaata siin midagi tegema, et ega mõtestama siin midagi selle üle, et kõik on nagu AI poolt tehtud, et no siis on ju super. Ja praegu on see ei mõista seda konteksti lihtsalt. See on kontekst jääb väga palju puudu. Just, et vajab kõvasti arenemist. No ja kui kiiresti ta on arenenud sinna maale praeguse hetkeni. Jah, no seda küll. See on võib-olla paari aasta küsimus. No kui kõik on AI poolt nii-öelda üles ehitatud või ligipääsetavaks tehtud ja seal on mingi probleem, siis seal ei ole jälle seda inimest taha, kelle poole pöörduda. Seda inimest ei ole niikuinii. Sest need on nii vähe. Jah, võib-olla. Et pigem oli see provokatiivne küsimus selles osas, et kas ta aitaks nagu parandada seda olukorda, mis on nagu vilets või keskpärane. Et võib-olla ta aitab mingit hüpet nagu tekitada. No aga AI on ka inimeste peegeldus ja kui meie ühiskonnana ei näe, et see on nagu oluline teema, siis ega AI ka ei hakka seda nägema. Keegi võib kõik need süsteemid üles ehitama niimoodi, et need oleks ülihead. Aga ma arvan, et me ei ole veel jõudnud selle tasemeni, et meil on see kompetents üldse midagi sellist teha. Me peame nagu algusest alustama ikkagi ja need probleemid lahendama, mis praegu on ja siis kunagi jõudma võib-olla selleni, et meil on mingi super intelligent AI, kes oskab seda sama asja teha, mis meie. Ja kui juba meie ei oska, siis nagu ei tea, kas AI saab seda asendada, ei saa ju. Ma ei usu ka, et ta nagu täielikult asendab, aga ma arvan, et ta tööriistana ikkagi tal on võib-olla mingisugust potentsiaali tulevikus. Tõesti, kui näha, kui kiiresti ta areneb mingites valdkondades. Loomulikult ma ei saa rääkida otseselt ligipääsetavusest ja AI-st nii põhjalikust, et ma ei ole selles valdkonnas olnud nii pikalt. Aga ma arvan, et ta võib-olla mingisugust ideede või lahendust sellise brainstorming vahendina võib-olla võiks nagu olla abiks. Kas või see, et võib-olla kuskil maailmas on see lahendus juba olemas, aga meie siin lihtsalt ei tea seda. Ja võib-olla see on mingisse AI-programmi juba sisse pandud ja siis see, kes seda kasutab, võib-olla näeb seda. Ma muidugi räägin täiesti mingisugust hüpoteetilisest utoopia maailmast. Et ma arvan, et oleks ju tore, kui meil oleks mingisugune vahend, mis aitaks kiiremini teha programme ja võib-olla lihtsustada seda protsessi. Aga jah, nii palju, kui ma olen ise praegust uurinud, siis need AI tehtud accessibility overlaid nagu ei ole hetkel usaldusväärsed, aga potentsiaali ma võib-olla ei nagu mataks maha. Kui palju näiteks üldse Eestis seda rakendatakse? Ma lihtsalt ei tea, ma sellepärast küsin, et kui näiteks on mingi veebileht, ükskõik mis sisu seal on, et pakutakse seal seda lihtsat versiooni, et sa vahetad nagu keelt, aga vahetad ka seda, et nii-öelda, et see on see keerukas ja detailne ja siuke, ma ei tea, kuidas siis nüüd viisakalt öelda, et võib-olla kõrgemat intelligentsust nagu omava inimese jaoks nagu väljakutseid pakkuv leht ja siis on nagu seal see siukene natukene pehmem versioon kõrval, et kui palju seda Eestis üldse olemas on või kas on? Ikka on. No ikka on jah. Ja neid lehti ju teevad ka sisuloojad ja kõik see tiim, kes seal taga on selles mõttes nagu käsitsi või selleks ongi olemas siis see mingi nupp, mida ma vajutan ja siis ta nagu tõlgib selle lihtsasse keelde või see on ikkagi siuke puhas inimtöö ju, eks ju, mis seal taga on. Kas ma saan õigesti aru? Tõenäoliselt, kui selline lahendus on, siis on inimtööjõud ja. Okei. Ja. Aga minu meelest ei ole liiga palju selliseid lahendusi, vähemalt ei tule kohe meelde küll. Mõned õnneks on, aga nad on hästi sellised nagu tõesti teevad selle visuaali väga-väga algtasemeks ja kaotavad päris palju informatsiooni ka selle käigus ära. Sest ma olen näinud vist, ma ei mäleta täpselt, mis Põhjamaa riik see oli, aga ma julgen pakkuda, et kas see oli Norra või oli, see võis olla Norra, sest Norra on üldiselt Põhjamaades nagu selline universaalse disaini siukene pioneer, kui nii võib öelda, et siis äkki oli mingisugune kohaliku omavalitsuse koduleht, kus oli nagu eraldi siuke valik ka, et sa saad kuidagi
lihtsamas formaadis nagu mingit infot sealt siis kasutada, et sa nii-öelda elimineeridki kõik selle keeruka sealt ära ja siis sa saad ainult selle essentsi sealt kätte, et just mõtlesin, et ei tea, kas Eestis ka midagi sellist on. Aga jällegi nagu tahaks öelda, et ma tahaks ka lihtsas formaadis, ma ei taha ka seal kümmelda seal infos ja et selles mõttes, et võib-olla ikkagi jah, et sellel on omad plussid, aga jällegi mõlemad peab haldama ja just, et seal on nagu neid plusse miinuseid ja võib-olla nagu see suund võiks olla see, et meil on nagu ühtne keskkond, mis on siis võiks olla lihtne on ju nii-öelda, aga ma saan aru, et see on siis veel rohkem nagu lihtsustatud seal, et see on see siuke, ma ei tea, juurväljakutse või mis see on, et seda universaalse disaini või design for all kontseptsiooni nagu üks põhikriitika on ju see, et mis sobib kõigeks, ei sobi lõpuks mitte millekski. Et see samal ajal nagu taustal nagu seda teadmist nagu arvestades, et siis saabki küsida, et kas on üldse võimalik nagu teha kõigile ligipääsetavat, on see siis keskkonda, toodet, teenust või midagi või on siis see, et kui paljud erinevaid versioone ühte sama asja nagu peab nagu nii-öelda disainima selleks, et oleks nagu kõikide võimalike erivajadustega nagu arvestatud, et see on nagu sellele küsimusele mina ei tea vastust. Ja ma ise olen sellega hästi palju mõelnud ja need WCAG juhised ka, millest me oleme natuke rääkinud. Ta on nii mahukas komplekt informatsiooni ja isegi nende ametlikul lehel on kirjas, et kõiki neid rakendades sa ikka ei saa kõikide vajadusi katta. No ma arvan, et kui üritadagi välja vaadata kõikidest nendest standarditest ja nendest praegu olemasolevatest lahendustest, mis on nagu siis väga ligipääsetavad ja vaadata sealt edasi, siis seal võikski innovatsioon tekkida. See oleks nagu hea. Aga selleks me peakski valdama paremini neid asju, mis juba praegu on olemas. Aga ma ei usu, et nagu ka päris kõigile nagu ei olegi võimalik teha kõike ligipääsetavaks, aga ma arvan, et see on ka okei. See ei saagi nagu eesmärk olla. Võib-olla pigem siis see, et ühte asja nagu eri versioonides siis vastavalt eri inimestele. Jah. Keelega seonduvalt meil on ju see, et üks on nagu lihtsamas keeles, aga meil on ka selge keel eraldi. Neid vaateid on mõned. Nendel veebilehtedel on eraldi. Ma väga hästi ei mäleta, kui palju neid oli, aga üsna vähe. Aga meil mingisugune asutus on ju, kes pakub selgesse keelde tõlkimist. Ma vaatan sinu kursakaaslasega poole, kellega me tegime ka ühte projekti, kus me uurisime seda selge keele teemat. Ja seda võiks ju ka rohkem olla. Mul tuli lihtsalt üks naljakas näide, et kui ma räägin erivajadustest, et siis näiteks turist on ka natuke inimene, kellel on erivajadus, et see ei ole alati just vanemaealine. Et mu enda kogemus näiteks Rootsi reisist oli see, et ma igas linnas pidin laadima alla parkimise äpi, sellepärast et parkimisautomaatidele sinised kotid peale tõmmatud, siis sa laadid alla selle äpi, siis sisestad oma panga andmed sinna kõik ja siis on nii, et muuseum pannakse enne kinni, kui ta siis lõpuks aktsepteerib minu selle kaardi ja siis ma saan selle makse teha ja siis ma ei saa aru, kuidas ma selle lõpuks nagu ära lõpetan. Ja nüüd mul on siis Stockholmi äpp ja Malmö äpp ja Göteborgi äpp ja ma ei tea, mis äpid, et kas seda võiks ka midagi tsentraalselt vaadata, aga äpitegijad loomulikult müüvad kohalikule omavalitsusele hea meelega selle ideaalse võimaluse, et super, paneme automaadid, ongi aegu, uusi keegi ei telli, teeme teile ägeda äpi. Aga siis on see sihtgrupp, kes peaks justkui siis sellesse riiki nagu majandusse hullud raha sisse tooma, turistid sõidavad ringi, käivad muuseumides, käivad kontserdid ja tahavad oma autot panna. Tallinna linnas on minu käest ka välismaalased küsinud, et kuidas ma parkida saan, et ma ei tea, mina helist või saadan selle 1902 mingi sõnumi, aga välismaalane soomlane on seal parkimisplatsil ja ma ei tea, ma hakkan siis guugeldama seal oma telefonist otsima Tallinna linna, kuidas, kus on ja pole mingit silti ka. Et see erivajadus ulatub nagu nendest vanusegruppidest palju kaugemale. Absoluutselt. Et jah. Lihtsalt näide.
nojah, see on nagu võib-olla siis ikka olukorrapõhine või situatsioonipõhine, et noh. aga see on ka avalik teenus, et see on justkui ka, eks ole, et see kohalik omavalitsus on linn, see on tegelikult avalik teenus, mis on see kohalik elanik ei vajagi seda avalikku teenust nii palju, seda vajabki ka võib-olla teisest linnast tulnud samast rahvusest turist või samast riigist, samal ajal meil on nii multikulti, nii palju välismaalasi, kelle keeleoskus ei ole, kes elab küll siin, kelle keeleoskus pole kaugeltki nii hea kui eestlastel ja ka see ideaalsesse inglise keelde tõlgitud äpi ingliskeelne versioon ka vastab nende inglise keele oskusele, et siin on nagu nii palju neid tasandeid. Nojah, need, kes näiteks Tartusse külla tulevad ja tahaksid meie Tartu linna rattaringluse teenust kasutada, et mis te peate ka eraldi veel äppi võtma või kuidas see käib, et seda vist on ka nüüd arendatud nagu, et saab ka lihtsamalt juba, aga nagu see sama näide, et ei pea üldse välisturist olema, et või mina tartlasena Tallinnas mõnikord ma ei saa ka mõnedest asjadest lõpuni aru, kuidas Tallinnas asjad käivad, et õnneks parkimisega ei ole probleeme olnud, aga jah, et või kus üldse nagu, kus seda saab teha või mis on need tingimused, et kus ma maksan ja kus ma ei maksa või ma maksan igal pool ja noh, kõik see ongi seesama info kättesaadavus ja kui vaadata neid parkimistahvleid, kus siin-seal on, et seal on ju seda infot nii palju ja siis on ta seal kuskil 3 meetri kõrgusel, et mul on mingit suurendusklaasi või ma ei tea, mida vaja selleks, et seda kõigepealt lugeda. Ja siis tõesti läheb ennem väikelooja võib-olla, kui ma seal siis lõpuks minema saan, aga jah, et see jah, erinevad mured erineval ajal kõigil meil ju igapäevaelus on elukaaret mõttes ka, et kui sa pead äpi endale tõmbama, aga see autojuht võib-olla kasutab nuputelefoni, et siis ta ei saagi parkida, kui tal ei ole nutitelefoni. Ega küll. Ja samamoodi, ega me ei ole ju siin võib-olla sellistest üldse eriti noortest ja lastest rääkinud, et kes ju ka mingeid teenuseid ja keskkondi ja füüsilist ruumi ju ka iseseisvalt võiksid tarbida, et ma mõtlen just selliseid, kes ei vaja nagu järelevalvet või nii, et see kontseptsioon, mille raames mina toimetan, ongi siuke easõbraliku kogukonna kontseptsioon, mis siis ongi täpselt see, et põhimõte on selles, et kui lapsed ja võib-olla eakad saavad nendest asjadest nagu aru ja oskavad ja suudavad kasutada, et siis kõik need, kes sinna nii-öelda ea vahele nagu jäävad, et need võiksid sama hästi nagu kõike seda suuta. Et jah, et selles mõttes ma ainult vanemaealiste muredega ei tegele, vaid need samad probleemid peegelduvad ka kõikidele teistele sageli üle, et kõik need erinevad kasutajagrupid oma erinevate vajaduste ja võimetega, et kõik see. Kas see on see 8-80? See on analoog jah, et võib-olla Eesti arhitektuurivaldkonnas on rohkem levinud see 8-80 linnade kontseptsioon, aga sisu on sama. Et just, et kui sobib 8 ja 80-sele, et siis sobib ka kõigile teistele, kes sinna vahele jäävad, et see loogika, et ma ei tea, milliseid, eks ju, rakendusi või veebilehti või äppe, eks ju, lastele kõik luuakse, et see maailm on ka nagu ju väga põhjatu, et ka see teema. Et vanus ei ole tegelikult üldse mingisugune hea kategooria. See ei ütle mitte midagi selle kohta, mida see inimene oskab, suudab või teeb, et selles mõttes jah, et see elukaar ikkagi natukene viitab vanusele, aga tegelikult me ju räägime inimeste erinevatest võimetest ja vajadustest. Linnakeskkonnaga avaliku ruumi puhul ongi see sotsiaalne majanduslik kättesaadavus, ligipääsetavus see, mis on avajoon, et see on see tasuta asi, mida kõik peavad saama tõenäoliselt sõltumata, mis olekus sa oled või kus sa elad või et see on see, mida enne tõstati. See on linnakeskkonna poolest erinev. Aga ma küsiks korra sellist asja, et kas need noored inimesed on uurimiste käigus siin, et kas see ligipääsetavuse mõiste, kui te tegite intervjuusid, oli nagu kõigile nagu tuttav või ütleme, sest mina olen 10 aastat varem avalikus sektoris töötanud, mäletan,
et algselt oli nagu see täiesti võõras eestikeelne sõna, kõik küsisid, kes kuhu, millele peab ligi pääsema ja e-kontekstis ei olnud sellest üldse juttu, et ainult füüsilise keskkonna kontekstis alguses, et võib-olla see mõiste ka on ikka veel võõras. Mõnedele on kindlasti ikka veel võõras ja nagu sa välja tõid ka, et siis on nagu ligipääsetavus ehk siis ligipääsud mingile teisele rakendusele, millele iganes, aga kõik veel ei mõtle ligipääsetavusest või ligipääsudest kui sellest, et ka teiste võimetega inimesed. Et kindlasti tuleb neid veel ette, aga ma ütleks, et nagu üsna hea seis on juba, aga saaks olla paremini. Sest minu kogemus näiteks on see, et teatakse nagu ligipääsetavust kui sellist, aga mõeldaksegi just see, et kui ongi pimedad kurdid, et ei mõelda nagu selle peale, et ongi päikesevalguse käes, sa võid ise ka vajada neid samasid asju. Et tegelikult see laieneb nagu põhimõtteliselt kõikidele inimestele, kes kasutavad neid teenuseid, et seda nagu kuidagi ei hoomata. Et tegelikult see nagu mõjutab nii paljusid. See on see sama, nagu kui vanasti kasutati kogu aeg seda ratastooli ikooni, et nagu see ratastoolis inimene on erivajadusega, on ju, et või et see on nagu puue või et kui mul on nagu, ma ei tea, laps käes, et siis ma olen praegu ühe käega saan toimetada, siis ma olen praegu situatsioonilises erivajaduses, on ju, et see teed midagi, kõik me teeme midagi, on ju, ja vahest oled mingi, ma ei tea, haige läevakil kuskil ei saa liigutada ennast, on ju, aga ikka on vaja telefonis midagi ära teha, mis iganes, et see jah, see nagu, see mõiste on nagu jah, selline, see peaks nagu saama rohkem sellist mõtet, et mis see kõik võiks olla, et nagu jah, et ei ole ainult siuke füüsiline puue ja siuke. Ma olen nõus, et see mõiste on nagu niivõrd laialivalguv ühest küljest ja seda sageli mõistetakse just hästi spetsiifiliselt mingisuguse näiteks puuetega inimestega seonduvaks, et see ei puuduta meid, vaid see puudutab ainult mingist väikest segmenti, aga jah, et mulle tundub, et ajapikku nagu see ligipääsetavuse sõna on ka muutunud natukene nagu sõnakõlksuks, et see tähendab nagu mida iganes, et mina saan ühtemoodi aru, sina saad teistmoodi aru, keegi kolmas saab kolmandat moodi aru, et kui me sellest räägime, siis me justkui eeldame, et kõik saavad aru, aga igaüks saab ikkagi lõpuks omamoodi aru, et nagu selle mõiste sisustamine võib olla nagu pidevalt nagu vajaks nagu nii-öelda üle rääkimist või üle täpsustamist, et meie arusaamad oleksid ikkagi kuidagi raamistatud, et ma ise küll loodan, et see päris tühjaks mõisteks ei ole muutunud, et jah, et selles suhtes olen ma jah nagu vägagi nõus, et seda sageli peetakse nagu väga, väga väikese osa inimeste nagu nii-öelda nagu niši asjaks, aga et umbes, et see ei puuduta meid või see on teiste jaoks kuskile, kellelegi. See on see sama, mis ma ennem ütlesin, et minu meelest ühiskonnas see, et kui keegi tuleb või buss on täis ja bussi tuleb näiteks rase naine, nähtavalt on ja selles mõttes, et on suur kõht ees või näiteks mingi ma ei tea, jalg kipsis inimene ja inimesed vaatavad kõik välja ja nagu keegi ei paku kohta jah, et see nagu ma ei märka, ma olen ainult mina oma enda eest, et nagu vaatad välja ja kivistunud näoga, et nagu see on nagu mingid siuksed kahjuks nagu võib-olla näitab mingisuguseid sellist ühiskondlikku mõttelaadi või sellist seisukohta inimeste enda ja teiste suhtes, et on väga palju toredaid ja südamlikke empaatilisi inimesi ka, aga nagu siuke üldine võib-olla jah, sooviks, et nagu see asi nagu muutuks, et suudaks ise nagu panustada sellesse ja rääkida sellest ka. See on just selline mõtteviisi küsimus. Jah. Võib-olla see on ka see jah, et see nagu normaliseerimine, et see on okei ja et see ongi igapäevane osa nagu meie elust, et aga võib-olla selle vihjega sellele ratastooli märgile või sellele, mul tuli üks väga, kas just see lõbus lugu, aga siiski üks siuke hästi ilmekas lugu meelde, et tähistatakse ära siis need niinimetatud invatualetid või siis need tualetid, kus on rohkem ruumi ja reaalselt ma olin olukorras, kus ühe avaliku asutuse ootesaalis, kus oli palju rahvast,
et siis üks vanem naisterahvas, tal oli vaja tualetti kasutada ja ta läkski siis sinna naiste tualeti ukse taha ja see oli kinni ja oli arusaadav, et tal on kiire ja siis mina lahkesti osundasin, et siin on see tualett ka, et minge sinna, et see on igati okei, kui te sinna lähete ja siis ta kuidagi mitte nüüd just ei ehmatanud, aga see oli tema jaoks nii võõras olukord, et ta arvas, et ta ei või sinna minna. Et see ongi ainult nendele, kes on ratastoolis, nagu nui neljaks, et selles mõttes see ikoon või see märk, et sellel on ka niivõrd suur mõju, et see jah, et inimesed ei julge nagu ka seda ruumi kasutada, et kuivõrd nad ei vasta nii-öelda tingimustele, et siit sa peab hakatööga. eks ole. Ja, et ja ei ole ju ainult need, kes ju võib-olla ratastooli kasutavad, ei ole ainult need, kellel ilmtingimata võib-olla rohkem ruumi on tarvis tualettides kasutada, et võib-olla on lihtsalt suuremat kasvu inimene, kes ei mahu nendesse pisikestesse kuutidesse ära või näiteks on vaja mingisugust terviseprotseduuri teha mingil ajahetkel, et või on rohkem privaatsust või rohkem, ma ei tea, hügieeni nõudvaid. No, seda ka. Nähkimid lavad on ka tihti seal ilmad. No jaa, küll jah. Seda infot seal ukse peal ei ole, et siis lähed sinna tavalisse vetsu, otsid seda, lõpuks selgub, et on ilma tualeti seina peal. Et võib-olla nagu töötada selle, jah, see on hästi palju kriitikat saanud see rahvusvaheline märgistus, aga et jah, et leida mingi hea uus lahendus, mis nagu viitab sellele, et kus on nagu mis on nagu mõeldud rohkematele kasutajatele just selle ligipääsetavuse mõistes. Kas on veel küsimusi? Kas tõmbame siis otsad kokku? Aitäh teile, ma saan aru, et tööpõld on lai nii nooremate jaoks kui professionaalide jaoks mõistete sisustamisest kuni milleni iganes, aga suur tänu teile, jaksu ja edu selle vajaliku teemaga tegelemisel ja ma loodan, et me kõik nüüd saame natuke rohkem aru, millega tegemist on. Aitäh!